Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу псом псоми фыдох. Накъыгъэм и 31-м адыгэ лъэпкъыр дэнэ щыӏэмэ, дэнэ щыӏэми, щыгъуэ махуэр я зэӏущӏэр ирагъэкӏуэкӏыу щытщ. Мы гъэ хэкум щекӏуэкӏа зэӏущӏэм хэтахэм псори судым, мэхькэмэм иращахэ. Махуипщӏкӏэ дэ тцӏыхур апхуэдэу махуипщӏкӏэ ягъэтӏыса хьэпсым. Ныщхьэбэрей ди нэтыныр, ди ӏэнэ хъурей зэхуэсым и темэр абым теухуащ. Къэдгъэблэгъэну сыхуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр. Мы нэтыным, мы зэхуэсым хэтынухэр, я псалъэр, я гупсысэр халъхьэнухэр ди гуапэу къыдогъэблагъэ. Профессор, доктор Жыгун Лидие. Къеблагъэ. Фи махуэ упсэу. Арэзы къыпхухъу. Упсэу. Адэкӏэ Тыркум щыщ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Думэнхэ Умит къеблагъэ. Еблагъэ куэд, Тхьэразэ къыпхухъу. Еблагъэ куэд ухъу. Упсэу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Адэкӏэ Тыркуем щыщ, Тыркум щыщ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэщ Тхьэмокъуэхэ Джихьад къеблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу, Нарт, Тхьэм уигъэпсэу. Къысхуэвгъэгъун гъуэгу дытетси, мыуэду машинэм дису дырихьа программ дыщӏыхьэжаӏым адэкӏэ офисым сыныщыпсэлъэну. Тхьэразэ къыфхухъу, нтӏэ, гугъу фэдгъэхьыну къыщӏэкӏынщ ныщхьэбэ, ауэ мы нэтын зэӏущӏэм зэрыхэтыр ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Мы темэ къэтӏэтынур Налшык закъуэм махуэкӏуапӏэри ари щекӏуэкӏуа хуэдэу зэхэсхащ. Нтӏэ, ауэ абы ипэ мо тӏэкӏу фи биографием деж щӏэддзэнт, тӏэкӏу дывгъэцӏыхутэмэ. Мо ди нэтын еплъхэм хэтми ямыщӏэми нэхъ куууэ едгъэщӏэну хуейт. Хуит сыфщӏмэ, Лидие, уи декӏэ щӏэддзэнщ. Уи биографием дывгъэцӏыху. Упсэу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Сэ си цӏэр Лидэщ, Жыгунхэ сащыщщ, Къэбэрдейм сыщыщщ, Къэбэрдейм сыкъыщалъхуащ. Къуажэкӏэ Къулъкъужын, си адэ-анэр Къулъкъужын къуажэ къыдэкӏащ, си анэшхуэ, адэшхуэхэр. Сэ Налшык сыкъыщалъхуащ, абы еджапӏэм сыкӏуащ, университетри къэзухащ Налшык, ауэ илъэс 93 хъуауэ Америкэм сыщыӏэщ, мыбы аспирантурэм сыкъакӏуэри седжащ, иджыпсту профессору университетым сыщолажьэ. Аращ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Адэкӏэ Тхьэмокъуэ Джихьад, уэри дыбгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунут. Къеблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьэмокъуэ Джихьад сэ Къайсэр къалэм къепхыжауэ Узуняйлэ жыхуэтӏэ Мударей къуажэм сыкъыщыхъуащ. Адэкӏэ Истамбыл къалэм дыщопсэу. Бизнес ӏуэху яужь диту ахуэдурэ докӏуэкӏ. Адэкӏэ зэман дгъуэтыху, ӏэмал диӏэхункӏэ хасэхэм дыздэлажьэу адыгэ лъэпкъым ахуэдэу яужь дитщ. Тхьэм фигъэпсэу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Адэкӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэр Думэнхэ Умит, къеблагъэ уэри дыбгъэцӏыхутэмэ уи биографием ди гуапэ. Еблагъэ куэд ухъу, Тхьэразэ къыпхухъу. Сэри Къайсэр къалэм и Узуняйлэ жыхуаӏэ щӏыналъэм сыкъыщалъхуащ. Ерэн щхьэжа Ерэншей цӏыхукӏэ. И цӏэжьыр Къундэтей жаӏэ, абы сыкъыщыхъуа. Ауэ илъэсипщӏ ситу Истамбул дыкъакӏуэри, Истамбул нэхъ дыдэсащ, иджыри Истамбул сыщыӏэщ. Ауэ Истамбули куэдрэ сыдэсауэ жыпӏэ хъуну, хамэ къэралхэм сытхэм дыкъэкӏуэжу. Бизнесым яужь ситщ. Седжащ, экономикэм теухуауэ седжащ, хьукъукъум теухуауэ юридическэу апхуэдэу седжащ. Ауэ нэхъыбэу адыгэ ӏуэхум сригъэджащ, деджащ жытӏэмэ нэхъ пэж хъунущ. Къэзгъуэгъу иужь дыдэр зэхэсхакъым, макъыр зэпиуда къыщӏэкӏынщ. Иджы Нэхъыбэу седжащ, экономикэм седжащ, юридическэ хьукъукъым седжащ, ауэ нэхъыбэу адыгэ ӏуэхум сригъэджащ жысӏэмэ хъунущ. Абы нэхъ иужь дыкъекӏуэкӏащ. Тэмэм, тэмэм, Тхьэ схуэхъу. Ауэ къэзгъуэгъу уи макъыр тӏэкӏу зэпиудэ макӏуэ. Эфирым дыщӏэмыдзэ нэхъыфӏт, нэхъ къабзэт. Щӏым къэхъуар. Компьютерыр къыщӏэкӏынщ зыхьэри. Тэмэм. Нтӏэ, япэрей упщӏэм дыкӏуэнт. Ди хьэщӏэ лъапӏэр фэ фи джэуапыр къывтмэ ди гуапэ хъунут. Накъыгъэм и 31-м жытӏащ мы гъэм, 1992 гъэм и зэӏущӏэм сыт щхьэусыгъуэкӏэ зэхалъхьауэ щыта мы махуэм Хэкум? Джихьэд, уэ уи дежкӏэ щӏэддзэнщ. Мы хъыбар дауэ щӏэддза, дауэ хъуа къыджепӏэтмэ? Уэ зэхэпхахэм щыщ. Упсэу, Нарт. Иджы щыгъуэщӏэж махуэр накъыгъэм и 31-р дуней псом лъэпкъыу тетым я нэхъ гуауэу зи щхьэ кърикӏуа, ди адыгэ лъэпкъым и нэхъ гуауэу ди щхьэ кърикӏуауэ зы ӏуэхугъэс. Итӏанэ мы махуэр дунейм дытетыхукӏэ ящыдгъэгъупщэнукъым икӏи тщыгъупщэнукъым, ди щӏэблэми яхэтлъхьэнущ, япэрауэ ар жытӏынси. Етӏуанэрауэ, иджысту Хэкум къыщекӏуэкӏар мыбы теухуауэ зэрыщыту а зэраубыдари, иджысту ирагъэкӏуэкӏ суд ӏуэхури, адрейри мыдрейри урыс къэралым и хабзэми къемызэгъыу, хабзэм ебакъуэуэ, ауэдэу кърагъэкӏуэкӏыуэ, лъэпкъым къыдэджэгууэ зы ӏуэхугъэщ иджысту. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ дыхуитщ зэрылъэпкъыу уэрамым мы махуэм дыщыгъуэну, ди лъэ тщӏэжыну, а махуэм ди гуауэр здэдугуэшыну. Ди щӏэблэми къедгъэщӏэну, мис мыхуэдэ пэгухэр едгъэкӏуэкӏынууэ дыхуитщ дэ. Законкӏэи дыхуитщ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, Адыгей Республикэм, Къэрэшей-Черкес Республикэм я парламентхэм 90 гъэм и щхьэ дыдэхэм дей унафэу къащтащ мы ди щхьэ кърикӏуа гуауэр геноциду. Къэрал зытӏущ щыӏэщ ар зэрыгеноцидыр, зэрылъапсэрыхыр, зэрылъэпкъгъэкӏуэдыр зэрыщытуэ утыку къизылъхьэ унафэ ахэм къащтауэ. Мыр езыр сэ си фӏэщ хъуӏым, дэ нобэ лъэпкъым дахэту, лъэпкъ лэжьакӏуэуэ мис хасэхэми дыщолажьэ, Хэкуми илъэс 23 лъандэрэ дапыщӏауэ, Совет Союзыр зэрыкъутэжрэ дапыщӏауэ хуэдэу дыкъокӏуэкӏри, мыр къызпкърыкӏыр урысым езыраӏым. Мыр къызпкърыкӏыр нобэ урысым хуэлажьэуэ Тыркум зы псалъэ яӏэщ къэралым пащтыхьым нэхърэ нэхъ щӏэкъу жыхуаӏэуэ, мис ахуэдэ дыдэси, къэралым нэхърэ нэхъ Урысейм хущӏэкъууэ, мис ахуэдэу дэ хасэ хасащхьэ жытӏэу зыхэдгъувэу дэ ди ӏэкӏэ ди лӏыкӏуэуэ дгъакӏуэуэ, мис а унафэщӏуэ нобэ МЧА жыхуэтӏэуэ, мис ар дыдэра къызпкърыкӏыр зэрыщыту. Сыт зыри щӏахузэфӏэмыкӏыр? Сыт зыри щӏыхэмыпсэлъыхьыр? Сыт ящӏэр абдежым ди республикэхэм я тхьэмадэхэм мы ӏуэхугъэм теухуауэ? Абдей къыдэувэу хэт сыт и зэран екӏа мы ди лъэпкъым абдей къыдэувэуэ? Хэт и мэл ягъэщта, хэт и джэд хощ жраӏа, хэт и хьэ яукӏа? Сыт къэхъур? Лъэпкъыр дыхуитыжкъым дэ, дыадыгэщ, ди гуауэ здэдугуэшыну дыхуитыжкъым, ди гуфӏэгъуэ здэдугуэшыну дыхуитыжкъым, ди бзэ жытӏыну дыхуитыжкъым, ди хабзэ жытӏыну дыхуитыжкъым. Блэкӏа программэми жысӏа сыт щыгъуи жызоӏэ, жыдоӏэ мыр. Нобэ ди цӏэкӏэ Хэкум щыпсэлъэну адыгэ лъэпкъым ди цӏэкӏэ цӏыху къранаӏым, хэтыр яубыдащ, хэтыр яукӏащ, хэтыр ирахужьащ, хэтым и паспортыр яӏэтыжащ. Мы лъэпкъым зэ зыкъэтщӏэжын хуейщ. Ди хасэхэр зыӏэрагъэхьащ. Псалъитӏ жаӏэмэ, сыадыгэщ жыпӏэм, уэрамым укъыдыхьэм, дыхуитщ е дыхуитщ, цӏыхум и хуитыныгъэм дебакъуэкъым, хабзэм дебакъуэкъым, законым дебакъуэкъым. А иджысту яубыдауэ суд зрагъэкӏуэкӏ цӏыхухэр зыми ебэкъуакъым. Дыадыгэщ, лъэпкъым ди гуауэ здэдугуэшыну, ди щӏэблэми ящыдмыгъэгъупщэну абдей къыдэкӏыу псалъитӏ жаӏамэ, абдей уэрамым ирикӏуамэ, сыт мыдей цӏыху яукӏауэ къикӏыура? Езы къэрал дыдэм иджыри жызоӏэ, псоми къагуреӏуэ, езы къэрал дыдэм, республикэхэм, щӏыми унафэу парламентхэм къащтауэ ди махуэщ мыр. Абы зыри хэлъкъым. Мыр зыхуэкӏуэр республикэхэр яӏэтыжынуращ. Дэ лъэпкъыр дыкъэмыушмэ, диаспорэращ нобэ ди адыгэм и процент бгъущӏыр зырысыр. Диаспорэм дисри, дэ зы дыхъужу, хэкум быдэу зыпытщӏэу зыкъэдмыӏэту щытмэ, иджыри куэд ди щхьэ кърикӏуэнущ, ди адыгэхьэ урамым къыдагъэхьэнукъым, ди адыгэ джэд урамым къыдагъэхьэнукъым. Аращи, къысхуэвгъэгъу, тӏэкӏу мы ӏуэхур пщтырщ, мы ӏуэхур мыхуэдэу икӏи яхуэдэнукъым. Ара тӏэкӏу си макъыр лъагэу сыщӏэпсалъэри, мыр хъуну зыгуэркъым. Хьэдэр ягъейрэ жытӏэнущ, мис Дунейпсо Адыгэ Хасэм и унафэщӏым тху хэтщ Тыркум идгъэкӏауэ ди лӏыкӏуэуэ. И цӏэр Дунейпсо Адыгэ Хасэщ, Хьэутий Сохърокъуэм жызоӏэ и цӏэкӏэ. Хьэдэр игъейрэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и тхьэмадэм хьэдэр игъейрэ. Адыгейм и тхьэмадэм хьэдэр игъейрэ. Къэрэшай-Черкес Республикэм и тхьэмадэм хьэдэр игъейрэ. Е мы фщӏэр емыкӏущ, мыр сыт зиӏисыр абдежым жаӏэу абдей зы тӏэкӏунитӏэ псалъитӏ жызыӏа цӏыхур яубыду ирагъэубыду абдей итӏысыкӏыжрэ зы псалъэмакъ ямыӏэту. Езыхэм япэ дыдэ къикӏри аращ. Езым япэ къокӏри ара псалъэмакъ зэхэсхащ, ӏэу, сэ мыхэр къезгъэутӏыпщыжынщ. Ауэ мис мыхуэдэу лъэӏу тхылъ къызбгъэдэфлъхьэ. Абдежым махуэ зытхух щӏэсынухьэу ара, аткӏэ зы штраф тӏэкӏу тралъхьэнурэ къедгъэутӏыпщыжынущ. Проблемышхуэ щыӏэкъым, ауэ а махуэ зытхухми щӏэвмыгъэсыну фыхуейуэ щытмэ, мыбы фӏыуэ фыкъедаӏуэ, зэхэсхыжа псалъэмакъым мыр къызжаӏа. Мис мыхуэдэу лъэӏу тхылъ къызбгъэдралъхьэ, сэ а ӏуэхур зэфӏэсхынси къезгъэутӏыпщынщ, уэрамхэр абдей щӏэсыху уэрамыр къагъэкъэбзэну ӏэ къыщӏадзу щытмэ, абы сэ сыхэлэжьыхьынси къезгъэутӏыпщынщ, жери ахуэдэ дыдэу. Мыр сыт зиӏисыр ӏэу? Мар утыку къилъхьэн хуейщ, мыхэр цӏыхубэм къагурыгъэӏуэн хуейщ. Упсэу, Джыхьэт, упсэу, Тхьэр Ара, Тхьэм уигъэпсэу, Нарт, къысхуэвгъэгъунщ мыдэ тӏэкӏу. Мыхуэдэ мыхъумыщӏэхэр зэхыдох, мыхуэдэ мыхъумыщӏэхэр къохъури. Аткӏэ си псалъэр аращ зэкӏэ кӏэщӏу. Упсэу. Доктор Лидэ, уэ уи дей къыдыкӏуэнщ а упщӏэ дыдэм. Уэ хэпха, яни, мы ӏуэхугъэм, мы хъыбарым теухуауэ сыт къихикӏыр абым? Сыт мыхьэнэ къикӏа абым? Мы япэрауэ сэ жысӏэну сызыхуеяр, мис мы накъыгъэм и 31-м адыгэ щыгъуэ махуэщ. Адыгэм зыкъэтщӏэжу, мис апхуэдэ махуэ лъапӏэщ. А псори дыздэӏыгъыу, хэхэсымри хэкум щыӏэ адыгэхэри дызэрыӏыгъыу, мис а ди хабзэм дытету щыгъуэ махуэ жыдоӏэ, ауэ ар дэ дызыкъэтщӏэжыну, адыгэхэм зыкъэтщӏэжыну, дызыхэтыр, дызыӏысыр, ди гъуэгу къэдгъэгурыӏуар, ди блэкӏар, ди къэкӏуэным дегупсысу ауэдэ махуэщ. Ди щӏэблэм едгъэлъагъуу ди хабзэхэр. Мис мы Налшыки щытлъэгъуа, Мейкъуапэ щытлъэгъуахэр хъарзынэу цӏыхухэр къыдэкӏащ, мис щӏалэхэм дагъэлъэгъуар я фащэхэр ящыгъыу, я щхьэр ину ӏэтауэ, уэрэдыжьхэр жаӏэу, мис а адыгэ ӏэмэпсымэм ягъэӏуу, уэрэдхэр ягъэӏуу, мис ауэдэу дахэу кърикӏуащ. Сэ си щхьэкӏэ куэд щӏауэ ауэдэ теплъэ дахэ слъэгъуаӏым. Ар зыкӏэ хъуэпсэгъуэти, а цӏыхухэр, а щӏалэхэм япэ иту а дагъэлъэгъуар хъуэпсэгъуэт икӏи дахэт. Егъэлеяуэ дахэу ирикӏуащ, я щхьэр ину ӏэтауэ, щӏэблэми мис мыуэду ирагъэлъагъуу. Икӏи лей къытехуащ щӏалэхэм. Апхуэдэу ящӏын хуеятэкъым, дауикӏ, ди хьэпсым ягъэтӏысахэм апхуэдэу ящӏын хуеятэкъым. Ар зэрылъэпкъыу ддэнукъым, ар хьэдэгъуэдахэщ, ауэдэ къыхэкӏын хуейкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис дэ иджыпсту адыгэ лъэпкъыр хэхэсри хэкуми щыӏэри зы дохъу. Дэ дызыщ. Мис Чыхьэт къэпсэлъащ, Чыхьэт къэпсэлъащ Тыркум къипсэлъыкӏри, адыгэ къабзэ, адыгэ дахэ, адыгэбзэ дахэ къыджиӏащ. Псори дызыщ. Адыгэ лъэпкъыр зыкъыдощӏэж. Мис мы щыгъуэ махуэр зы махуэ хэхауэ махуэ лъапӏэу щытщи, мис мыуэду дызыпещӏэж псорикӏи. Щӏалэхэр лей ӏейуэ къытрагъэхуащ. Чыхьэт зэрыжиӏам хуэдэу, тхьэмадэ, хасэхэм я тхьэмадэхэм зыри жаӏаӏым, ари ӏейуэ дигу къоуэ псоми. Итӏанэ ди нэхъыщхьэ, республикэм я нэхъыщхьэхэм, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, Адыгей Республикэм я нэхъыщхьэхэм апхуэдэ лей къытрагъэхуэн хуеятэкъым а щӏалэхэм. Зыри ӏей ящӏаӏым, щӏэблэ къакӏуэм ирагъэлъагъуу адыгэу узэрыщытын хуейр, уи щхьэр лъагэу ӏэтауэ, уи блэкӏар пщӏэжу, уи къэкӏуэнум уегупсысу, мис ауэдэ щапхъэ къыдагъэлъэгъуащ. Абы нэхъ нэхъ дахэ сэ си щхьэкӏэ куэд щӏауэ зэи слъэгъуаӏым ауэдэу дахэу цӏыху кърикӏуэу уэрамым, адыгэ уэрэдыжьхэр жаӏэу, я фащэхэр щыгъыу. ӏейуэ псори дуней псор къехъуапсэу мис ауэдэу дахэ ӏейуэ кърикӏуахэщ. Псэу. Ара, упсэу. Умит, уэри къеблагъэ абым, сыт къыджепӏэн абым теухуа? Псэу. Псэлъахэщ си япэ псэлъа тӏури, пэжщ икӏи. Мы ӏуэхум теухуауэ кӏэщӏуи жыпӏэ хъунщ, нэху щыхуи упсэлъэфынущ. Ауэ нэхъ къыхэзгъэщыну сызыхуейхэр мыращ. Мыр нобэ къэхъуауэ араӏым. Мис Уи макъыр зэпиудащ, Умит. Къытхуэгъэгъу, уи макъыр къакӏуэӏым. Сыт мыхъуну? Умит, си макъыр зэхэпхрэ? Къытхуэгъэгъу, зэпиудащ макъыр. Иджыпсту къэдгъэзэжынщ Тхьэм жиӏэм. Мыр проблем хъуащ мыбдежкӏэ. Къытхуэгъэгъу. Къэбгъэзэжамэ, фи макъыр къытхуэгъэгъури мыр Къысхуэгъэгъу, уи макъыр зэпиудри, иджыри зэ жыӏэжыт, къысхуэгъэгъу мы упщӏэ дыдэм. Къегъэзэжыт. Адэ, адэ ипэми, хьэмэрэ? Нтӏэ, нтӏэ, ипэм, ипэм. Зэпиудри псори зэхьат. Иджы жызоӏэ, мыр ныги нобэ щӏидзауэ араӏым, ар куэд лъандэрэ зэрахуэ мыпхуэдэ ар. Ар хэтым ковид щхьэусыгъуэ ящӏрэ, хэтым нэгъуэщӏ зыгуэрхэр щхьэусыгъуэ ящӏым уэрамым дыхьэныр, джэгу щӏынур, Абхъазым декӏунур. Хэтым ковид. Умид сыпэщ, Уэлей, уи макъыр зэпиудурэ макӏуэ, зыри къикӏым. Мис билгисайарымкӏэ ухыхьэфыну пӏэрэ компьютерымкӏэ? Е ущӏэкӏыу иджыри зэ ущӏыхьэжу хъуну пӏэрэ? Еплъыт. Къакӏуэӏым уи макъыр. Умид зэ хэкӏи къыхэхьэж ухуеймэ. Ара, ухэкӏыу ухыхьэжу хъуну пӏэрэ? Умид дынежьэхукӏэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Мы зэӏущӏэм хэтахэр хэтхэрат? Джихьэд уэ пцӏыхункӏэ хъун къыджепӏэфынмэ. Зэӏущӏэм иджы зырыз-зырызу къыхегъэжыкӏыни хуейкъым ахэр нарт абы теухуауэ. Нтӏэ. Псори зэрылъэпкъыуэ уэрамым къыдыхьэри псори къэтлъэгъуащ абдежым нэхъ пашэу ялъагъу лъэпкъым и цӏэкӏэ нэхъ лажьэу уэрэджыӏакӏуэу, сэ сщӏэрэ Нэхущ Керим хуэдэу, Еуаз Зубер хуэдэу, мис а нэхъ къыхегъэжыкӏахэр. Абы къикӏыр аращ, мис мыхуэдэу фыкъыдыхьэу щытмэ, псоми фи щхьэ кърикӏуэну мыращ жыхуаӏэ щӏыкӏэу аращ абы къикӏыр. Абдей хэту щытми, ахэр щапхъэу къыхахыуэ къагъэлъэгъуауэращ, яубыдауэраси, ар лъэпкъым псоми къыдащӏэуращ. Мобы иращӏащ, мыдрейм иращӏащ жытӏэу, ауэ лъэпкъым ди цӏэкӏэ абыхэм я пщэ докӏ мы хьэлъагъэри. Тхьэм жиӏэмэ, лъэпкъри зэ дыкъэушыжынси, мыр къахуэдгъэгъунукъым икӏи мыхуэдэуи яхуэддэнукъым адэкӏэ. Ирикъунщ. Я щхьэусыгъуэр сыт? Лъэӏу тхылъ абы и пэ къихуэу уэрамым къызэрыдыхьэнур, пэгу зэрырагъэкӏуэкӏынур, щыгъуэщӏэж махуэ зэрырагъэкӏуэкӏынур хуит ящӏакъым. Зэрыбгъэдалъхьар сощӏэ фӏы дыдэу, тхылъ бгъэдалъхьащ, ауэ жэуап къратакъым. Нтӏэ, жэуап къыщыуамытакӏэ, абы зыри къикӏкъым. Дэ хуитщ, ди лъэпкъыр хуитщ. Дэ дыкъыдыхьэну нобэ хуэдэ махуэр иджыри зэ телевиденэр иджы ӏузыхахэр е зыхэзымыхахэм теухуауэ къыжысӏынси, республикищми адыгэ лъэпкъым ди щхьэ кърикӏуа гуауэр зэригеноцидыр Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, Къэрэшей-Черкес Республикэм, Адыгей Республикэм унафэ парламентым къащтауэ хуэдэу щытщ. Абы нэмыщӏ къэралитӏ мес Грузинми къищтащ, Украинэми къищтащ, зы къэрал зытхухми бгъэдалъхьауэ хуэдэу щытщи, мыр зэригеноцидыр езы Урысей дыдэм и къэралым ещӏэ. Абы папщӏэкӏэ зыри закоными ебэкъуаӏым, хабзэми ебэкъуаӏым, икӏи дыхуитщ иджысту мы ящӏар езыхэм ящӏа дыдэр езы Урысейм и хабзэм, и законым ебакъуэуращ. Абыи защӏэжын хуей зэ. Иджы нэужьынкӏэ дэ лъэпкъым тщӏэну мис мыхуэдэ махуэхэм сыт щыгъуи дэнэ дыщымыӏэми, дэнэ дыщымыӏэми, хуеймэ Америкэм дыщреӏэ, хуейм Европэм дыщреӏэ, хуейм Тыркум дыщреӏэ. Дэ нобэ зэрыщыту дызэрыщӏэу мыхуэдэ программхэм зэрылъэпкъыуэ ди къару хетлъхьэуэ едгъэкӏуэкӏын хуейщ. Зэрылъэпкъыу. Мыхэм ахуэдэ ӏэмал ятын хуейкъым. Нобэм къыздэсам мис Лидей сэри щапхъэ зытхухи къыфхуэсхьынси ди хэку драгъэхьэжкъым. Мыр нобэкъым къыщежьэр. А минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм дей къыщежьауэ абы ипэ илъэсищэрэ зырэ зэуа ди лъэпкъыр абы лъандэрэ абы лъандэрэ Урысей къэралым и политикэу дахэ цӏыкӏуу ирагъэкӏуэкӏ геноцидыр нобэ идухаӏым, лъапсэрыхыр нобэ идухаӏым. Мыбы фӏы дыдэу дыщыгъуэзэн хуей, мыбы фӏы дыдэу дылъыгъуэзэн хуей, фӏы дыдэу дызэкъуэтын хуей, лъэпкъым я нэхъыбэ мыгъуэм я щхьэ ӏуэху зэрахуэр, езым зэрыпсэун ӏэмал, сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэ дунейр къыздитхыуэ абдежым мылъку къыздитхыуэ диаспорэм дыкъэкӏуаӏым, я щхьэ ӏуэху зэрахуэ, зэрыпсэун ӏэмал къалъыхъури къафӏэӏуэхукъым, езым я щхьэ ӏуэхум къыфӏэкӏыу абы къэскъым. Зы мащӏэ дыдэра лъэпкъ ӏуэхум яужь зитри, мис ахэри зыкъуэшэжауэ мы ӏуэхум хэкур ди хэкущ. Лъэпкъыр ди лъэпкъщ, ди бзэрщ, ди культурэр жытӏэуэ хэкум дыпыщӏауэ дызэрекӏуэкӏынращ. Диаспорэм и бгъущӏыр, адыгэм и бгъущӏыр диаспорэм дисси, дэ нобэ хэкум исми къару дахуэхъунущ. Хэкур зыхъумэжари хэкум исраси, нобэ зыр зым дыкъуэувэжуэ а хэкур зыхъумэжа лӏыхъужьхэр, абы къина ди лъэпкъэгъу дыщэхэр дэ нобэ ди щхьэм тесу тӏэтуэ ахуэдэу дахущытын хуейщ. Абыхэми нобэ диаспорэм и пщӏэ зыхащӏэуэ, мис мы диаспорэм ис ди цӏыху бжыгъэм теухуауэ, ди процент бгъущӏым теухуауэ, фӏы дыдэу дызэрыщӏэуэ, мис абы гу лъыттэуэ, дызыкъуэувэжуэ, сыт иӏисри, лъэпкъ ӏуэху пщӏэнумэ, лъэпкъ къару хэтын хуейси, лъэпкъ къару зэрыщыту ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрыдунейпсо адыгэр зы дыхъужурэ мис апхуэдэу едгъэкӏуэкӏын хуей. Мыпхуэдэ зыгуэрхэр иджы нэужь ди щхьэ къримыкӏуэн папщӏэ. Упсэу, упсэу, Джихьэт. Умит, декӏэ къэдгъэзэжынщ. Уи жэуапыр ди жагъуэси, ауэ зэхэтхаӏым. Иджыри зэ жыпӏэтэмэ, дынодаӏуэ. Мы ӏуэхухэр ныджы 91, мэгъэрей май 91-м, накъыгъэм 91-м къежьауэ щыткъым, жысӏащ. Ар мыбы япи адэ хуэм-хуэмурэ, мис Затулини зы мазэ мазитӏ япэ зы закон зрахъуэкӏыну ари яущта абыкӏэ апхуэдэуи мэбакъуэ. Абы адэкӏэ зауэ щыӏэщ жари уэрамым дыхьэныр, сэ дэнэ сщӏэн Абхъазым дей джэгу щыщӏыныр сытыр яӏэтыжащ. Абы адэкӏэ ковид жари щхьэусыгъуэ ящӏ. Дэтхэнэ зы щхьэусыгъуэ ягъуэтурэ цӏыхухэр зэхуэсыным, цӏыхухэм я щыгъуэ махуэ, я гуфӏэ махуэ сытри, абы а щхьэусыгъуэхэмкӏэ зэхуэсыныр, ар ящӏыжыныр, яӏэтыжынуэ бакъэ-бакъэурэ апхуэдэу къокӏуэхэри махуэ къэс хагъахъуэ. Мыр сэ сяпэ псэлъа тӏуми жаӏэр пэж дыдэщ, цӏыхухэм ядэн хуейкъым, ядэнукъым. Ауэ къапщтэу щытмэ мыхэр системкӏэ уеплъмэ, къэралыгъэ зезыхьэхэм мис системи тӏу-щы щыӏэси, псалъэм папщӏэ сэ си къэралыгъэм хэт цӏыхубэр, лъэпкъхэр, сытхэр тыншу, хуиту сгъэпсэуну жысӏэхэмрэ, хьэуэ, ахэр си ӏуэхум къекӏум. Сэ зы лъэпкъращ тепщэ сщӏынур, сэ дэнэ сщӏэн, зы гупращ тепщэ сщӏынур, зы гупсысэращ тепщэ сщӏынур жысӏэ системхэр щыӏэси, ди жагъуэ зэрыхъунси, ар 1107 лъандэрэ нэхъ кӏуатэуэ дунейм хуабжьу щӏидзаси, мис иджысту минитӏ нэужьми Урысейр нэхъ здэкӏуэр араси, хаха системэм епхауэ републик цӏыкӏухэми дэнэми езыхэм къыдэлэжьэн, езыхэр зыхуей цӏыхухэр тыншу ягъуэтыф. Тыншу. Мы тыншыгъэм къыхэкӏауэ дэ кимлик жыдоӏэ, ID, щэн-хьэл ахэр зы къэмынэр зэпхаси, ахэм елъытауэ зы гупсысэ, зы лъэпкъ гупсысэ уимыӏэмэ, апхуэдэ цӏыхухэр нэхъ тыншу уогъуэтыр. Ар темэ кӏыхьси, си гугъэмкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэхэми мыбы теухуауэ дрипсэлъэнуси, кӏэщӏу жыпӏэмэ, езым къыдэлэжьэну сабийхэр езым егъэсэж девширмэ жыхуаӏэм хуэдэу Тыркуми. Мис дэри Къэбэрдейм, Адыгейм, сэ дэнэ сщӏэн апхуэдэ къэралыгъуэхэм ядэлэжьэн, лъэпкъыр егъэпцӏыжын къыхокӏри, ди жагъуэ зэрыхъунси, унафэр зыӏыгъыр, бжьэпэр зыӏыгъыр араси ныджы, дэри мис мыпхуэдэу дотхьэусыхэ. Ахей, мыбы нэхъ тыншу утепсэлъыхьынщ. Мыхэм щхьэкӏэ сэ япэ зыгуэрхэм тестхауэ щытат зыгуэрхэм щхьэкӏэ. Манчжурия кобай жыдоӏэ. Америкэм мис Вьетнамыр игъэкӏуэда нэужь, езым и дзэм зэ щӏыгъуэуэ 300 хуэдизым дей хущхъуэкӏэ, гупсысэкӏэ, сыткӏэ езым хуэдэу гупсысэнуэ цӏыхухэр иригъэсэну щытати, тӏанэ мыхэр Зэрахъуэкӏыурэ, я системэр зэрахъуэкӏыурэ, абы ирахьэлӏэнухэр зэрахъуэкӏыурэ, цӏыхухэм ирахьэлӏэну зэрахъуэкӏыурэ, цӏыхубэм зы къэмынэм цивилми, дзэми хэтми езыхэм хуэдэу гупсысэн цӏыху ягъасэу щӏадзащ. Абы щхьэ Манчжурия Кобай жари зы систем къыщӏагъэкӏауэ. Мис дэри диӏэщ Манчжурия Кобай ӏэджей. Ди жагъуэ зэрыхъунси, ахэм фи жыӏэкӏэу япэ псэлъахэми жаӏам хуэдэу, Джихьэт Лидэ зэрыжиӏам хуэдэу, Москва нэгъунэ программ зымыщӏхэм, ахэм хъыбар нэгъунэ ямыӏэми, хуабжьу загъэлӏурэ, ахэм дауэ ягу дрихьын жаӏэурэ апхуэдэу гъэщӏэгъуэнхэр ди пщэ къралъхьэри. Мыхэр системэм епхащ нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэуи, мыхэм и пегъакӏуэ, и джэуап щыӏэщ. Ари си гугъэщ итӏанэ дрипсэлъэнуэ. Ауэ мы ди щхьэ кърикӏуар нобэрей ӏуэхуӏыми, мыпхуэдэуи къэнэнукъым, апхуэдэу зыдущэхумэ, апхуэдэу цӏыхухэр заущэхумэ, Тхьэм жиӏэм абы джэуап езытыфын лъэпкъ дыхъунщ, жызоӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу. Лидие, уэ удекӏэ къэдгъэзэжынщ къэралыр, ӏэнатӏэзехьэхэм, мыст хьукумэт жыпӏэмэ, кърагъэща зекӏуэр ирамыдзауэ зэрыщытыр. Мыст тхылъ къыдагъэкӏа абым теухуауэ, ямыдауэ, зекӏуэм ямыдууэ. Ар сыту пӏэрэ ямыдарэ? Уэ уи еплъыкӏэкӏэ теухуауэ сыт къэджэпӏэн абым теухуауэ? Ди лъэпкъыр якъуз ӏейуэ. Лъэпкъыр якъуз ди хэкум. Хэкум ис ди щӏалэгъуалэр якъуз. Ар щхьэусыгъуэщ. Мис а тхылъ къыдагъэкӏахэри, ахэр псори щхьэусыгъуэщ цӏыхур хуиту къыдэмыкӏын щхьэкӏэ. Мис Джихьэт зэрыжиӏам хуэдэу, итӏанэ Умит зэрыжиӏам хуэдэу, адыгэ джэгури щхьэусыгъуэ ящӏри, зы щхьэусыгъуэ ящӏри, иджы ари ядэӏым. Абхъаз ӏутым адыгэ джэгу тхьэмахуэ къэс ирагъэкӏуэкӏырт. Сыт щӏэвмыдэ адыгэ джэгур, щӏалэгъуалэр джэгуу зыхэту, сыт ар щӏэмыхъунур? Итӏанэ мис мы уэрамым ирикӏуэнри, арикӏи иджы мис ковид нэужьым Украинэ жари, мис ари щхьэусыгъуэу къыдахри, ари ддэнукъым жаӏэ. Цӏыхур якъуз кӏуэ пэтми, цӏыхур хуитыныгъэ ираткъым. Мис мыхэр ар куэд щӏауэ къокӏуэкӏ, бзэр якъуз, бзэрикӏи ягъэкӏуэдыну яужь итщ, тэмэму школхэм дахэ-дахэу яджыжкъым, сабийхэр дахэу ирипсэлъэжкъым я бзэм. Мис мы щӏалэгъуалэхэр иджыпсту мис мыуэду ирагъэтӏысхьащ, ар щапхъэ ящӏын щхьэкӏэ, адрейхэм фыкъыдэмыкӏ жаӏэ хуэдэу. Ауэ ахэр псорикӏи щхьэусыгъуэщ, ахэр псори лэжьэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм нобэ мис мис мы щӏалэхэр ягъэтӏысащ, пщэдей нэгъуэщӏ щӏалэхэр къыдэкӏынущ. Мис мы щӏалэхэр илъэс къэс хэт мис мы щыгъуэ махуэми щапхъэ дахэ яхуэхъуауэ ди щӏалэгъуалэм мис ауэдэу ирагъэлъэгъуащ. Ар иджы хабзэ хъуауэ абы тетынущ, хабзэ дахэ хъуауэ. Кӏуэ пэтми, мис Джихьэти жиӏащ, адыгэр ди хэкум ирагъэхьэжкъым. Урысей къэралыращ, ар системэм епхащ. Мис а ди къулыкъущӏэхэр, республикэм тет къулыкъущӏэхэр, хасэшхуэм и тхьэмадэхэри, ахэр псори зэпхауэ зэдэщӏу якъуз ди лъэпкъыр, ди цӏыхур якъуз. Хэкум ирагъэхьэжкъым, тэмэму ираху куэди хэкум дыхуейкъым жаӏэу. Мис ахэр къыщокӏуэкӏ ди жагъуэ зэрыхъунщи иджыпсту. Ауэ согуфӏэ хэхэс адыгэхэм нэхъ зыкъащӏэжу, нэхъ дызэрыӏыгъыу иджы нэхъ докӏуэри, зыгуэрхэр етщӏэн хуейщ абыхэм. Ар системэ ӏуэхущ, ар гугъущ зэпхъуэкӏыну, ауэ дызэрыӏыгъмэ, сэ зэрыслъытэмкӏэ тхузэфӏэкӏынущ куэд. Упсэу, упсэу. Джихьад, уэ уи дежкӏэ дыкӏуэнщ упщӏэм. Адрей илъэсхэм нэгъаби, абы ипи макӏуэ, яни мыпхуэдэ ӏуэхущӏапӏэхэр ящӏт гъуэгум техьэу, мыпхуэдэ зэӏущӏэр ящӏу щытащ. Итӏанэ зы махуэ ипи жыг, псэуныгъэ жыг сэ сщӏэрэ, дерево жизни жаӏэ. Ар дауэ адыгэбзэкӏэ? Абы дежи зэӏущӏэ ящӏащ. Хьэкумэтри яду сэ сщӏэрэ, апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏуащ. Ауэ мы гъэм сыту пӏэрэ мы ямыдар? Сыт мыхъуар? Къыджепӏэтэмэ, уэ уи гупсысэм елъытауэ. Иджы мыр мыгъэрей зэраӏым мыхуэдэу щыхъуар. Мы гъэм нэхъ къару ягъуэтри, ахуэдэу къэхъуауращ, ауэ мыр фщӏэжу щытмэ, япэми ӏэхъуэхъур ахуэдэу хашри, а япэ дыдэ илъэс зытхух ипэ, ахуэдэу зыбжанэ хашри ягъэтӏысауэ щытащ. Абы яужькӏэ мес Къэнжал къыщыхъуа ныбжьыщӏэхэмрэ абдей полисымрэ я зэхуаку къыдэхъуа ӏуэхугъуэхэм теухуауэ иджыри зы гуп хаш абыи мис ахуэдэу ирагъэкӏуэкӏащ. Абы яужькӏэ псоми лъэпкъми ящӏэжынщ, сэ мис а пандемием япэ илъэс зытӏущкӏэ мы Тырку къэралым никӏыуэ, цӏыхубэм хасэхэм набгъэдэкӏыуэ, делегацэ нэкӏуахэм сарипашэу зэрэ-тӏэурэ дынэкӏуащ. Абы щыгъуэи мис а зекӏуэр яӏэтыжыну, шууейхэр къыдамыгъэхьэну, е дэ сыхьэтийкӏэ, сыхьэтиблкӏэ, сыхьэтипщӏкӏэ абдежым гъунапкъэм дыщаӏыгъа гумрук жыдоӏэ гъунапкъэ а дэкӏыпӏэм дей. Гупышхуэ дыхъуу зы автобуситӏкӏэ, зы автобускӏэ, ахуэдурэ зэрэ-тӏэурэ дыкӏуащ абдей. Хасэ тхьэмадэхэр, гупым я пашэхэр дыхашрэ абдей. Абдей гъунапкъэм и полисыр мыхъуу Москва къикӏыуэ абдежым дэр фӏэкӏа ӏуэху имыӏэуэ, дэр нэхърэ нэхъыфӏу адыгэбзэ псалъэу, дэр нэхърэ нэхъыфӏу тыркубзэ псалъэу ящӏэуэ мис ахуэдэу упщӏэ къыдату сыхьэтийкӏэ сыткӏэ даӏыгъахэщ. Мы нобэкъым къыщежьэр, илъэс къэс къохъу. Ауэ пандемиер фӏы дыдэу яӏэрыхьащ, ар щхьэусыгъуэфӏ яхуэхъуащ. Абы кърикӏуэуэ мис иджысту Украинэм зауэр щхьэусыгъуэфӏ яхуэхъущ абыми, мыхуэдэу нобэ нэхъ къару ягъуэтащ, Адыгейм и цӏэкӏэ псэлъэн дахэ-дахэу цӏыху къытхуэнэжаӏым, жыдори хэтыр диаспорэм ирахуащ, ягъэтӏысынущ, хэтыр ягъэтӏысащ, хэтыр ягъэкӏуэдащ, хэт сыт жимыӏэу щытми, сэ нобэ Хэкурысым емыкӏу яхуэсщӏым, сыт щхьэ жыпӏэмэ, абы щопсэу я унагъуэти, я ӏуэхути, я бизнести, я сабий бынти, сыти искӏи сытри иращӏэфынущ, сыт хуэдэуи якъуз. Емыкӏур нобэ мыр къыздэсар ди диаспорэра дэра мыхъур. Дуней псом зыхедгъэхыу дызыкъуэувэу абы дадэӏэпыкъуфын хуейт. Дэ зыкъэтӏэту щытмэ, мыхуэдэхэр яхузэфӏэкӏынукъым. И лъабжьэ ягъэхьэзырурэ, ягъэхьэзырурэ, ягъэхьэзырурэ макӏуэ. Мис минитӏрэ пщӏы гъэхэм деи Адыгей Республикэр Краснодарым хагъэхьэжыну унафэ къащтауэ щытащ. Мис абдежым лъэпкъыр дылъэщт, законкӏэ лъабжьэ иӏэтэкъыми, лъэпкъым зэуэ зыкъызэраӏэтым хуэдэу зэкӏэ ягъэтӏылъыжащ, ауэ ари ягъэтӏылъыжауэ щыткъым, мыдрейхэр псори яӏэтыжыну ди ӏуэхур зыхуэкӏуэр аращ. Мыбы и щхьэусыгъуэр иджысту ди адыгэ фащэм и теплъэр, ди адыгэлӏым и теплъэр. Тӏанэ абдежым абы и закъуэкъым пэгу, абдежым цӏыху зыхуэсым, абдей хабзэ щызокӏуэ, сыт иӏисри хабзэм тету. Абдежым ди культурэ къегъэлъагъуэ, ди щытыкӏэр къегъэлъагъуэ, ди бзэ дахэр къегъэлъагъуэ, дуней псом къегъэлъагъуэ, ди щӏэблэр абы йохъуапсэ. Ар щапхъэ яхуохъу, мис ар теплъэ яхуохъури, мис ар къамыгъэлъэгъуэнура? Дызыпамыщӏэнура псори щӏекӏуэкӏыр. Аращи, Тхьэм жиӏэм, зэ, зэ, зы дыхъужрэ мис мы ӏуэхум фӏы дыдэу щыгъуазэу, фӏы дыдэу лъэпкъ гууз, лъэпкъ ӏуэху, си бзэ, си хабзэ, зыкъызыхэкӏар зыщӏэжыр мащӏэми, зэ зы дыхъужу щытмэ, Адрейри зэ зэхуэтшэсыжынущ. Алыхьым жиӏэмэ, икӏэм-икӏэжым а хэкум, а адыгэ ныпым и лъабжьэм зэ дыщызэхуэзыжынущ. Упсэу. Умит, уэ уи дей къыдукӏуэнщ, иджыри зы упщӏэ сиӏэщ. Мо адыгэ щэнхабзэ хъумэнми, адыгэ цӏыхугъэ зэщӏэжынми и пащхьэ къиувэ гугъуехьхэр дауэ къигъэлъагъуэр мы адыгэ культурэ лъэпкъ лэжьакӏуэхэр ятӏысхьахэр? Абым къигъэщыр сыт? Иджы нетӏэ систем жысӏатэӏэ. А системым мы лъэпкъыр сыдэкъым, сэ си лъэпкъращ тепщэ сщӏынур щыжиӏам дей, ар цӏэкӏэ къанэкъым. Абы и лъабжьэр, а цӏэр из зыщӏыр, а цӏэр зыгъэунэхур, мис апхуэдэу культурым епхауэ, дауэдапщэхэр, хабзэ бзыпхъэхэр, къэфэныр, щыгъыныр, ӏэщэ-фащэр, зы къэмынэр къызэщӏеубыдэ, уэрэдыр, тхылъыр, тхыдэр, зы къэмынэр къызэщӏеубыдэри, сэ мы лъэпкъыр сыдэкъым щыжиӏам дей, мис ахэри имыдэу аращ. Нтӏэ ар уэ лъэпкъыр умыдэми, сыарэзыс, мис мыхэр узогъадэ, мыхэр къэзгъэлъагъуэну хуит сыщӏ жыпӏэмэ, хъунукъым. Ар абы унафэ ищӏам игъэпцӏыжу аращ. Арати, мис апхуэдэу лъэпкъым нтӏэ уэрэд жыӏэ жысӏахэр артист жыхуэтӏэ сурэт зыщӏ, къафэ, сэ дэнэ сщӏэн, театрым хэтхэр лъэпкъым дауэ мыхъуми и курыкупсым хэтщ. Нэхъыфӏыжхэри зы бакъуэ япэ итхэщ, лъэпкъым къыхахыу лъэпкъым иратыжурэ лъэпкъыр яӏэтын, лъэпкъыр лъэпкъ ящӏын щхьэкӏэ лажьэу аращи, ахэр щхьэхуэуэ пщӏэ еттыну, пщӏэ хуэдгъэлъагъуну цӏыхухэщи, мис ар мо системэр тетхэм ямыщӏэу араӏым, ящӏэу хахауэ аращ. А яубыдахэр лъэпкъым, мис нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, лъэпкъ зыщӏ дауэдапщэхэм япэ ищ цӏыхухэрамэ, ахэр къезылъэфажьэхэрамэ, нтӏэ а системэм уедауэу аращ, уезауэу аращ. Ауэ ар мыбы системэм апхуэдэу жиӏым, сэ тӏэкӏу седжат аби, ну, мыр тӏэкӏуи информациер схуэныкъуэт хуабжьу сэ сщӏаӏым Истамбули. Тӏэкӏу сеплъати, щхьэусыгъуэу жаӏэр терроризм ара? Зыгуэркӏэ терроризм хъунущ, жери. Апхуэдэкӏэ къатхауэ, Лидэ, уэ ущыгъуазэу къыщӏэкӏынщ, ара? Хьэуэ, хьэуэ, ар нэхъ ауэдэӏым. Ну, нэхъ щабэу мыст ящӏащ абы машинэ гъуэгур зыхуэтщӏащ, жари. Ар тӏанэ нэхъ тыншу ящӏащ. Сытми, сытми а лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏ дауэдапщэхэр, ӏэмэпсымэхэр, сытхэр, культурэр зы къэмынэр ядэнукъым лъэпкъыр щимыдэм дей. Аращи, тхакӏуэ, къэфакӏуэ, джэгуакӏуэ, мис уэрэд гъыбзэ жысӏэхэр, сытхэр абы езым и системэм къезэгъыу щытӏыми, аращ сэ си гугъэмкӏэ япэ ар щӏрагъэщар ягъэтӏысынкӏэ. Упсэу. Нтӏэ, абы щынэмыщӏауэ нэгъуэщӏхэри ягъэтӏысащ, ауэ мыхэр нэхъ тцӏыхуращ. Ара. Абы теухуауэ иджыри зы тӏэкӏу ныбжесӏэмэ хъуну. Нтӏэ, нтӏэ. Иджы апхуэдэ системэм епхауэ сэ си щхьэи кърикӏуащ, мыхэр жыпӏэми щӏауэ екӏукъым, мыдей къихуаси. Зэман къокӏуэри а системэм ущыпэувам дей, уэрамым удэтуэ нэрыбгитӏ, нэрыбгищ узэхуэсу ущытмэ, ар зэрану ялъагъури укъаубыдыр сыт фэ къэфпсэлъыр? Лӏо фэ фщӏэр жари, мыр сэ си щхьэм 1170-м си щхьэм кърикӏуащ. Абы щыгъуэ дзэм къиубыдат Тыркури, диктатурэ ягъэувауэ. Дэ нэрыбгитӏ фӏэкӏа дызэхуэсыфтэкъым, нэрыбгитӏри куэдрэ дыпсалъэу щытмэ, занщӏэу зыгуэрхэр къыдбгъэдыхьэт, милицэ щэху зыгуэрурэ. Ауэ нэрыбгитӏ блэкӏмэ, щы, плӏы, тху хъумэ, уамыубыдыну ӏэмал иӏэтэкъым абы. Араси, системэм зыгуэрурэ езыр къабыл иригъэщӏын щхьэкӏэ дэтхэнэ зыри къигъэсэбэпыну яужь итщ. Абы щхьа езым къыдэлэжьэнхэри фӏыуэ егъасэ, фӏыуэ ирегъасэ а ӏуэхум. Сыт щышынэхэр? Сыт яни ящӏыну а цӏыху зэхуэсыр? Мыпхуэдэу зэхуэс мо щыгъуэ, цӏыхум мэщыгъуэ. Сыт хуэдэ зэран къахуэхъуну пӏэрэ? Ныджы щыгъуэр зыхуэщыгъуэр къызыхэкӏыр сытыр? Ар хэт щыгъуэми абы зригъэщӏэн хуейӏэ? Тӏэу сэ сыщӏыщыгъуэр. Ар тхыдэм ухэплъэнущ. Ар Къафкъаз зауэ жаӏэ щхьэкӏэ, Урыс-Къафкъаз зауэ жари нэхъ нэхъ тӏэкӏу нэхъыфӏу жаӏэ. Ауэ адыгэмрэ урысымрэ зэрызэпэщӏэтар къихутэн хуейӏэ, къыгурыӏуэн хуейӏэ, абы нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къиулъэпхъэщынуӏэ. Абы накӏуэхэр, о, нобэ джэгу щыӏэщ, нобэ щыгъуэ махуэ си накӏуэ жиӏэу къакӏуэм. Ар къызыхэкӏыр ящӏэри, абы теухуауэ гупсысэ яӏэщ, абы теухуауэ зыгуэрэ зыхащӏащ, я пкъым хэлъщ, я лъым хэлъщи. Ар я пкъым, я лъым, я гупсысэм хахун щхьэкӏэ ар зэхуэсыжын, а махуэр яӏэтыжын хуейуэ аращ. Нетӏэ Джихьэт зэрыжиӏауэ, Лидэ зэрыжиӏа хуэдэу, законкӏэ ягъэува пэтрэ, езыхэм къыщӏагъэкӏа сэ Конституцэр фӏыуэ сощӏэ, Урысей Конституцэм хуабжьу тыншщ, хуабжьу дэгъуэщ. Ауэ сыт хуэдизкӏэ дэгъуэу зыгуэрхэр тхи, зыгъэзэщӏэр мыхъумэ, зикӏ сэр. Араси, а зэхуэсхэм къапсэлъынур, я гуӏэнур сытыр, я тхыдэр сытыр, зрагъэщӏэжыныр сытыр, зы къэмынэр а системэм къыпыщӏэтси, ягъэувыну хуей системэм къыпыщӏэтси, абы щхьэ хуеинукъым ар. Упсэу, упсэу, Умит. Джихьэт, уэ удекэ мы упщӏэм, упщӏэ къакӏуэр узот, сыт хуэдэ увыпӏэ яӏэрэ хэхэс адыгэхэм абым теухуауэ сыт ящӏыфыну? Мо тӏэкӏу кӏэщӏу къыджепӏэтэм абым теухуауэ сыт гупсысэ? Упсэу, Нарт. Иджы лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ ди щхьэ кърикӏуар ди цӏыхубэм фӏы дыдэу ягурыдгъэӏуэфын хуейщ. Нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, иджы мы ӏуэхугъэхэр нобэ абдежым уэрам укъыдыхьэн, ущыгъуэн, адыгэ ныпым и махуэ, сэ сщӏэрэ адыгэ фащэм и махуэ. Мыбыхэм къигъэлъагъуэхэр лъэпкъыр зэрыщыӏэращ, лъэпкъыр зэрыпсэуращ. Яхуэмышэчри ара, мыхуэдэхэр ди щхьэ къыщӏрикӏуэри аращ. Абы папщӏэкӏэ нобэ адыгэ лъэпкъым ди цӏыхур зыщыпсэур дуней псом тепхъауэ и процент бгъущӏыр диаспорэращ. Диаспорэм и бгъущӏыр щыпсэури Тыркуращ. Тыркур нобэ Тыркум щыӏэ щищым щӏигъу хасэ диӏэщ адыгэ хасэ, ауэ зыми къафӏэӏуэхукъым. Ди хасэхэри зыӏэрагъэхьащ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, зыхуейм хуэдэу. Зыхуейм хуэдэу, дэ лӏыкӏуэу абдежым МЧА-м дгъэкӏуа ди цӏыхухэр зыӏэрагъэхьэщ абыми, ар дахуэдэуи псоми къагуроӏуэ. Хуэм-хуэмурэ, хуэм-хуэмурэ ди хасэхэм инлъытхухэм нэсхункӏэ къэкӏуахэщ, нобэ ди хасэхэм я унафэ зыщӏыр ахэра, езыхэр зыхуейм хуэдэу унафэ кърагъэкӏуэкӏ, езыхэр зыхуейхэр трагъувэ. Нобэ ди КАФФЕД-м тетри аращ, КАФФЕД-м епхыжа хасэхэри аращ. А къарур езыгъэгъуэтри нобэ Тыркум ди хасэхэращ. Мыри фӏы дыдэу къыдгурыӏуэн хуейщ. Тыркум ди хасэхэращ мыбы и гуэныхьри и бэбалри зышэчынур зэрыщыту. Дэ ди ӏэкӏэ зэтщӏэжура мыр? Ди ӏэкӏэ, зы лӏы закъуэм и унафэм щӏэдгъэуващ. МЧА-м и уставым итщ еянэу. Мис мыпхуэдэу жеӏэ, унафэри, ӏэщӏэдзри, псори зэпхыжар хуитыр зы тхьэмадэращ, жери. Зы лӏы закъуэм имысым етпхыжа дыхьри, мыр яхузэхъуэкӏкъым. Дунейпсо Адыгэ Хасэри зыухуари дэращ. Ауэ сыт ямыщӏэми, хасэхэм я хэхыныгъэм деж щыщӏэдзауэ, КАФФЕД-м ди хасащхьэм имысым деж щыщӏэдзауэ зэрыщыту, зэрыщыту зыӏэрагъэхьащ. Мыбы зэ дыщыгъуэзэн хуей, мыбы зэ дылъыгъуэзэн хуейщ. А къарур езыгъэгъуэтар дэращ. Урысейр нобэ нэхъ зыфӏэлӏыкӏ дыдэр цӏыхур уэрамым къыдыхьэныращ. Цӏыхубэр уэрамым къыдыхьэнра, протестращ, дуней псом зыхамыхын. МЧА-м и пщэ далъхьари ар дыдэра. Мыдей диаспорэм и макъ къибгъэкӏынукъым, мыр дунейм зыхебгъэхынукъым. Урысейм нобэ диаспорэм ит адыгэ лъэпкъыр, мы лъэпкъыр къызэромыгъэлъэгъуэн ӏэмал, Урысейм къэралым пышэгъу къытхуомыщӏынуэ, мис ахуэдэу удогъэуври, мыр уи ӏуэху гъэзащӏэ жари къагъэуваура, нобэ Урысейм и щэхурылажьэу тет азмэхэр. Жыдоӏэ къагурыӏуэм. Дауэ зэрыдгъэгурыӏуэнур? Хасэхэра? Хасэм ябгъэдэплъхьэнущ, хасэм езым и цӏыхубэм бгъэдалъхьэнущ. лъэпкъ лэжьакӏуэ нэхъыбэу къыхашэнущ. Делъэӏурэ, ди нэхъыжьхэр, ди щӏэныгъэлӏхэр, ди академисиенхэр, ди юристхэр я пщампӏэр тӏыгъыу къетлъэфалӏэурэ дгъэлэжьэнущ. Хасэ диӏэщ жыпӏэу абдей ущыскӏэ зыри къикӏынукъым узыхуэсрэ шей уефэу, псалъэмакъ пӏэтыуэ ущыскӏэ, тырку хабзэ фӏэкӏа зыри къикӏым абы. Езым я псалъэ щӏэтын, езым яхуэлэжьэн цӏыху фӏэкӏа зыри хуейкъым ди хасэхэм тетын, мы ди хасэхэри зэ къэушын хуейщ. Упсэу, Арати, Джаду. мис мы екӏуэкӏ ди сыт иӏысми теухуауэ ди щыгъуэщӏэж махуэри, ди адыгэ ныпым и махуэри, ди адыгэ фащэм и махуэри, ди адыгэбзэм и махуэри зэрыщыту къару, къару диӏэр зыхэлъуэ дыздэлэжьэн хуейщ, мыбы и пщӏэр ди щӏэблэм япкърытлъхьэн хуейщ. Мис мыхэр тхузэфӏэмыкӏын папщӏэкӏэ нобэ Урысейм адыгэ лъэпкъыр зэрыпсэур къегъэлъагъуэу ахуэдэщ мис мы екӏуэкӏхэри. Лъэпкъыр зэрыпсэур къамыгъэлъэгъуэн ӏэмал, итӏанэ мис мыхуэдэ ӏуэхухэм фыхэзэрыхьмэ, мыхуэдэхэм пашэ фыхъумэ, хасэ къызэӏуфхмэ, си бзэ, си хэку, си хабзэ, си культурэ жыпӏэу щытмэ, фэри фи щхьэ кърикӏуэнур мис мыра жери, ипэ лъандэрэ, ижь-ижьыж лъандэрэ ди ужь къыщӏитыр мыращ. Къекӏуэкӏри ара дыдэщ. Ауэ зэи дикӏуэт хъунукъым, зэи дикӏуэт хъунукъым. Нобэ диаспорэм абдей хэкум къыщекӏуэкӏым нэхърэ куэдкӏэ нэхъыбэ, нэхъыфӏ утхэми, хасэхэми дэни щедгъэкӏуэкӏыфынущ. Ауэ ди хасащхьэхэм нобэ и цӏэри жысӏэнущ, КАФФЕД-м абы къепхыжа хасэхэм мыр дахэ цӏыкӏуу зыӏэрагъэхьа, ди лъынтхуэхэм нэсыхункӏэ къихьа, ди лъынтхуэхэм, мис а мастэ къызэрытхалъхьэм хуэдэуэ Ди курыкупщӏэм къихьахэси, зыми зыри яхужиӏэкъым, зыми зыри жаӏэкъым. Адэкӏэ республикэхэм я лӏыкӏуэхэри, адэкӏэ республикэхэм я тхьэмадэхэри, адэкӏэ мис мыбыкӏэ нидгъэкӏыу ди лӏыкӏуэ жытӏэуэ мис а унафэщӏ гупым яхедгъэхьахэри, мис ахуэдэу дахэ цӏыкӏуу зы мастэ хэӏуам хуэдэуэ цӏыхум зы макъ кърагъэкӏыфӏым, си лъэпкъ яхужиӏэкъым. Ахэри адыгэщ, мыадыгэура? А хасащхьэм, а хасэхэм Гууз ямыӏэу хыхьаура? Ауэ зыхуейм хуэдэуэ яущияси, ди жагъуэ зэрыхъунси, зыри яхузэфӏэкӏкъым. Яхузэфӏэкӏынуми, зыми хэзэрыхьынуи хуейкъым. Модрейм даӏыгъыу щӏадзащ. Уи лъэпкъэгъу дэхуэхам удэмыӏэпыкъуу щытмэ, зы шхий уриуасэкъым, жи. Мис мыр тщӏэжын хуейси, мыткӏэ ди хасэхэра диаспорэм нобэ фӏы дыдэу адыгэ хабзэ, адыгэ культурэ, ди хэку, ди хабзэ, ди бзэ жызыӏэн, мис абы щӏэкъун, и щхьэ хезылъхьэфын, хэкум и пщӏэ зыщӏэн цӏыхухэр я пщампӏэ къэдубыдрэ къетлъэфалӏэуэ, е мыхъуу щытмэ, нэгъуэщӏ хасэ дыухуэнура, нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ диӏэкъым. Дэ джэгуэн ӏуэхукъым мыр. Мыр лъэпкъ ӏуэхущ. Ди щхьэ кърикӏуар мы дунейм зы лъэпкъым я щхьэ кърикӏуакъым нобэ адыгэм ди щхьэ кърикӏуар. Мы дунейм лъэпкъ теткъым, зы къэрал теткъым геноцидым и процент бгъущӏуэ и цӏыху бжыгъэр ихьауэ, хэкӏуэдауэ. Мыр уи щхьэ кърикӏуауэ зыри къэмыхъуа хуэдэу хасэ укъафэу, уджэгуу узыхэткӏэ зэфӏэкӏкъым, тӏанэ ядэпӏыгъкӏэ зэфӏэкӏкъым. Иджысту абдей къыщыхъуам нобэ лъэпкъым зэрыщытым дуней псом я телевиденэхэм дыкъикӏыуэ зыкъэдгъэлъэгъуэфын хуейт. А ӏэмалри диӏэщ, а хасэхэри диӏэщ, а федерациери диӏэщ, хасащхьэри диӏэщ. Ауэ езыхэр зыхуей дыдэр къытрагъэува, езыхэр зыхуейм хуэдэу къыддэджэгурэ, мобы я пщэ дэлъыр аращ, уэлэхьи, дгъэемыкӏу фӏэкӏа зыри къытхуэмыщӏэну. Къэралыр я щӏыбагъым дэтщ, къэралым и къарур я щӏыбагъым дэтщ. Къэралыр зыхуейм хуэдэу ягъэкӏуэтэну. Урысеймрэ адыгэ лъэпкъымрэ ди зэхуаку проблемэри Урысей къэралым дыбгъэдагъэхьэкъым, дэ зауэ дыхуей. Къэралыр дыгъэбийрэ? Мы дунейм зауэм ди лъэпкъым къыдищӏар къыдэзыщӏэн щыӏэкъым, дэ зауэ дыхуейуэраӏым. Ауэ абы къыдищӏари ищӏэжын хуейщ, дэ ди щхьэ кърикӏуари дэ дыкъызыхэкӏар тщӏэжу щытымэ, дэ дыадыгэу щытымэ, ди лъыр тщӏэжу щытымэ, ари абы ягурыдгъэӏуэфэн хуейщи, Урысей къэралымрэ дэрэ зыри зыхудиӏуэхужкъым адыгэ лъэпкъымрэ. Мис абдей къагъэува ди хасащхьэр зыӏэрагъэхьащи, дэ къыдбгъэдомыгъэхьэ, дуней псом зыхамыхыну, мыр дауи щӏы. Мыбдей къыщекӏуэкӏыр зэрыщыту, зэрыщыту къыщекӏуэкӏыр нобэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и унафэкӏэ къекӏуэкӏыура. Зи аткӏэ-мыткӏэ Урысейри згъэкъуаншэкъым сэ иджысту. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мыхуэдиз мелуан бжыгъэ диаспорэм итщ, абырэ хэкумрэ зэпыщӏауэ щытынукъым. Урысейм и жагъуэ къэхъунукъым, Урысейм и цӏэр ӏейкӏэ яӏэтынукъым жиӏэуэ, мис апхуэдэу къигъэувахэм езым я пщӏэ яӏэтыну, я дамэтет яӏэтыну, я мылъку яӏэтыну, политикым техуауэ Урысейм де увыпӏэфӏ щагъэувынууэ, мис а системэр езыр-езыру яухуэжауэ макӏуэ. Нобэ урыс къэралым мо псалъитӏкӏэ дыбгъэдыхьэу щытмэ, зымкӏэ дызэгурыӏуэнущ дэ. Упсэу, Джэрыт, Аращи, упсэу. ди хасэхэра зэрылъэпкъыу диаспорэм, ди хасэхэм лъэпкъым хуэлэжьэн цӏыху, а гуузыр зиӏэ цӏыхухэр къетшэлӏэн хуейуэра, зы дыхъун хуейуэращ. Тхьэм уигъэпсэу, Нарт. Упсэу. Умит, уэ уи дей къыскӏуэн сэ мы упщӏэм теухуауэ зы сыноупщӏынут мо дэ хэхэс адыгэхэм Джихьад зэрыжиӏамкӏэ, ари хасэхэр. Политикэ ӏуэхугъуэ, политикэ ӏуэхугъуэр дылъэщ. Дылажьэрэ, ди бакъыр къикӏрэ, зыгуэрэ дыщӏыфрэ. Сэ щхьэкӏэ жызӏэр, яни хасэхэра я политикэ ӏуэху ящӏ, политик цӏыхугъэ жыпӏэмэ, я партиехэм. Апхуэдэ партие диӏэ, апхуэдэу сэ сщӏэрэ, лъэкӏыныгъэ, лъэщыныгъэ диӏэу щыту пӏэрэ? Уи еплъыкӏэм елъытауэ сыт къэджыбэн абы теухуауэ? Япэщӏауэ хасэхэм ныджыри зыхизох илъэс дапщэ хъуа мыр унафэр, законыр зэрахъуэкӏри, хасэхэми политикэ ящӏэфын хуэдэуэ къыщӏагъэкӏащ. Дэ нэхъ щӏалэхэм дей ар хэлът, политикэм яужь фитыфынкъым фэ, культур тусытей мис ара фӏэкӏа жаӏэурэ. Ар яӏэтыжри, хасэхэри политикэм яужь ихьэфын, политикэ ящӏэфын хуит ящӏащ. Ауэ нобэ къыздэсым зыхизохри, ди адыгэхэм языныкъуэм хьа политикэм дыхэмыгъэзэрыхь жаӏэ. Араси, хасэхэм политикэ ящӏыфынущ, ар япэ нывжесӏэнщ. Етӏуанэу зы парти щыӏэщ, ауэ а партир тӏэкӏу абы щӏагъуэ срипсэлъэн сыхуейкъым. Ар дауэ къагъэувами, къыщагъэувахэм щыгъуэ сэ Истамбул хасэм сритхьэмадэти, фӏыуэ гу лъызотэри, абы щхьа ныджым ахэм щыщ зыгуэрэ щымысуэ сэ сыпсэлъэн къезгъэкӏукъым. Ауэ лъэщуэ щыткъым ари. Ныджы зезыхьэхэр абы тетар сэри си благъэ щӏалэщ, ахэм щхьа адыгэ щӏалэ зи зыгуэрэ хужыпӏэ хъункъым, ауэ партыр дауэ ягъэува, хэт зыгъэувахэр ущӏэупщӏэмэ, абы къыбжиӏэнур щӏагъуэӏыми, абы щхьа сэ абы щӏагъуэ сытепсэлъыхьынукъым. Ауэ политикэм елъытауэ дэзыгъэмынэм щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ япэкӏыщӏэ ди тхыдэм уеплъымэ, политикэр дыщӏэкъым. Адэ ижь-ижьыж лъандэрэ политикэрэ дэрэ щӏагъуэ дызыбгъэдыхьэкъым. Адыгэ лъэпкъыу хъуам сэ сыкъэбэрдейщ жысӏэуэ жысӏэкъым. Политикэр нэхъ зыщӏэхэр къэбэрдейхэмрэ осетинхэрмэщ. Ар пэтрэ дэри хуабжьу тхуэчэмщ, хуабжьу тхущӏэмыхьэщ политикэм елъытауэ. Хасэхэм кӏэи мы парламентом мыбы щыӏэ партихэм хэтхэм щыщ ди адыгэхэми дызэрыщыгугъым хуэдэуэ адыгагъэм пэж щӏалэ хъарзынэхэри къахокӏ, ахэр сыт щыгъуэми къыдогъэсэбэп, ауэ ирикъум ар. Ирикъум. Псалъэм папщӏэ, мис зэ къежьауэ щытат культурминистрым зы адыгэ ӏэнэ дыхуейщ. Сэ дэнэ сщӏэн? Хамэ къэрал министрым зы Ищхьэрэ Кавказ ӏэнэ дыхуейщ, абы адэл иӏэн хуейщ, жытӏэурэ зыгуэрхэр къедгъэжьати. Нтӏэ, А махуэм, махуэлӏ псалъэхэр, махуэлӏ къэхъуахэм уеплъыуэ абы уегупсысыжмэ, апхуэдэ темэхэр яужь дыдэ къонэ. Узэпсалъэ цӏыхухэм, ей, уэ дэнэкӏи зауэм яужь дитщ, уэ сыт жыпӏэр, сыт ӏэнэ, жиӏэуэ къыппеубыдыф. Ауэ ар апхуэдэ дыдэу жимыӏэми, ар къригъащтэуэ дипломатыбзэкӏэ ущӏегъэкӏыж, ущӏегъэзэкӏыж. Араси, политикэкӏэ лъэщ умыхъумэ, политикэ ӏэнэм, сытыт зы псалъэ щыӏэщ тыркубзэм, политикэ ӏэнэм шхын ухъуну аращ. Уэ политикэм ухэту, политикэр зыгъэпсхэм ящыщым ущымыщмэ, а ӏэнэм утемысмэ, а ӏэнэр уэ умыгъэуву, уэ ухэмытмэ, а ӏэнэм телъ шхын ухъуу аращ. Араси, дэ ныджы Урысейми нетӏэ Джихьэт къыхигъэщащ, къыддоджэгу зыгуэрэурэ. Америкэри хуабжьу, хуабжьу къыддоджэгу, щэӏущӏэу. Ныджы цӏыхухэр щыӏэс, нетӏэ кимлик жысӏа, щэн-хьэл жысӏа, ID. Апхуэдэкӏэ дыхуэщӏаӏыми, Мыр гушыӏауэ ныбжызоӏэ, мы Америкэр къакӏуэу зэ къызэлъэӏуасэрэ, сэ дауэ садэлэжьэн, жауэ. Мы урысыр сэ зыгуэрэкӏэ къызэупщӏасэрэ, сэ дауэ сыдэлэжьэн, жауэрэ щытащ цӏыхур. Сыт ар къызыхэкӏыр? Уэ лъэпкъкӏэ, лъэпкъ гупсысэкӏэ, лъэпкъыцӏэ уиӏэуэ, ID уиӏэуэ, абы хэт, абы къыпхилъхьа щэнхабзэ, щэн-хьэл уиӏэми аращ. Ар къапщтэмэ, ныджы политикэм тӏэкӏу сыхэкӏынущ, ар фӏыуэ епхащ. Адэ ижь-ижьыж лъандэрэ ди пщхэм зыгуэрэ цӏыхубз ирату къратурэ князым благъэ зыхуэхъуаӏэ ущӏэжмэ, зы къэмынэм дощӏэж. Итӏанэ а унагъуэхэм щыщ зы тӏу макӏуэри, абдей джэнэрал мэхъури, къагъакӏуэри адейри фӏегъэжьыж. Абы лъэпкъ Лъэпкъ лъы хэмылъу араӏым, ауэ лъэпкъ гупсысэкӏэ, лъэпкъ кимлик жыхуэтӏэ лъэпкъ ID имыӏэу аращ. Лъэпкъ щэн-хьэл имыӏэу аращ. Ар дыдэр къащтэ къакӏуи мыбыкӏэ. Ди зауэшхуэхэм щыгъуэ мыбыкӏэ къокӏуэри, Османлым къыхохьэри, пашэ мэхъури, Османлым дэщӏурэ, адыгэр дауэ сыгъэунэхун, дауэ Османлым еспхын жиӏэурэ апхуэдэу мэлажьэ. Адэкӏэ Иорданым макӏуэ, Тыркум къокӏуэри, мис Этхем жыдоӏэ дэтхэнэ пашэ ӏэджэ, адыгэ кимликкӏэ, адыгэ щэн-хьэлкӏэ ахэм яхэт щхьэкӏэ езым и лъэпкъым хуэфащэу абы кърита ID-мкӏэ псэуӏым ар. Езым кърахьэлӏа, езым и щхьэм иралъхьа нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу, Манчжурие Кобаим хуэдэу дэвшырмэ жыдоӏэ дэ абы ягъэсэж макӏуэри абы хуопщылӏ пашэ хъуа щхьэкӏэ. Езым и лъэпкъыр егъэпцӏыж. Апхуэдэу ныкъуэдыкъуэуэ зыгуэр ар къыхокӏри, ари зыгуэрэурэ ягъасэри, Мис пщыкӏуз май минрэ щибгъурэ пщыкӏуийм ягъэува къэралыгъуэм щыгъуэ, Кавказым щагъэува къэралыгъуэм щыгъуэ мыбыкӏи икӏащ, адыгэ дэ ди Узуняйлэм икӏауэ пашэ сытхэр. Ауэ абы и улахуэхэр сытхэр езытыр Османлыти, фыкъутэж ар фыкъэвгъэзэж жаӏати, якъутэжащ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мыр кӏыхьщ, ауэ сытми жыхуэсӏэр политикэкӏэ гуп умыхъуауэ, лъэщ умыхъуауэ, политикэкӏэ уздэщыӏэм ухэмызэгъауэ, уэ уи цӏэр кӏуэцӏрыкӏыну ӏэмал иӏым. Абы щхьай уи щэн-хьэлыр, уи ID-р зыщомыгъэгъупщэжын хуейщ, лъэпкъкӏэ зы ID уиӏэн хуейщ. Ар дэ И ныкъуэ-ныкъуэуэ, дыкъуэдыкъуэуэ диӏэщ, пэжщ. Дауэ зэрыдиӏэр, о, адыгэхэр къабзэщ, ахэм уащыгугъ хъунщ, жаӏэу дыкъагъапщӏэурэ, а ди щэным и фӏыгъэм къедэхащӏэурэ езыхэм дахуэлажьэ дащӏт ар. Нетӏэ жыхуэсӏа Манчжурие Кобаим и нэгъуэщӏ зы вариант мыр. Аращи, политикэкӏэ къару дымыхъумэ, мыдей диаспорэм дыщысу хэкур зэдгъэзэхуэжыфын хъункъым. Ар къекӏум, къызэремыкӏур сыт, хэкум цӏыху имыс хуэдэуэ, уэ укӏуэу ар зэпхъуэкӏыжу адэ илъэс мин япэ империе ар къакӏуэурэ зауэурэ зэрахъуэкӏыу щыта. Апхуэдэм гупсысэм макӏуэ. Пэжщ, дызэпыщӏа хъун хуейщ, дызэдэӏэпыкъун хуейщ. Ауэ япэ Урысей Федерацием ит адыгэхэм я пщэ дэлъщ ар. Дэри апхуэдиз сыт жаӏэми дыщӏэн хуэдэуэ дэ ди хэкужьым щхьэкӏэ, дэ ди пщэ апхуэдэу етӏуанэу къыттохуэ. Ауэ япэ дэ ди ӏуэхур, дэ дызыдисым, дэ дэ ди хьэкъыр, Ди культурэр, ди лъэпкъыр дауэ къызэтенэжыну? Мыбы къызэтенэжыф щхьэкӏэ яужь дитщ, и зы лъэныкъуэкӏи яужь дитын хуейщ, и зы лъэныкъуэкӏи Хэкум дауэ дыгъэзэжыну, дауэ зы дыхъужыну? Апхуэдэу умыгуэшмэ ӏыхьэ-ӏыхьэуэ, занщӏэу хэкур къедгъэлынущ, мор тщӏынущ жыпӏэуэ, ар жаӏэр сыт? Экстремист, hayalperest жыдоӏэ тыркубзэкӏэ. Пщӏыхьэпӏэ улъагъуу аращ уэ. Абдей хэкур, ну, ныбжесӏэнщ, Каспианымрэ Хы Фӏыцӏэмрэ. Абы и зэхуакур дыдейщ, къедгъэлынущ, жи. Уа, уэ махуэрэ, укӏуа, зэ хэкум укӏуа, жызоӏэ. Къэбэрдейр дапщэ, жызоӏэ. Адыгейм адыгэу исыр дапщэ? Черкесским дапщэ? Абы адэкӏэ Ростовыр сэ дэнэ сщӏэн а хы Фӏыцӏэхэм хэт дэсхэр? Ищӏэкъым. Бжыгъэкӏэ сыт хуэдизкӏэ дымащӏэми ищӏэкъым. Сэ яжызоӏэ, дыщӏ, ди тӏэкӏу, зыгуэрэ тӏэкӏур дыхъумэжыфмэ, ирикъунщ, жызоӏэ, хьа, жи, Каспианымрэ хы Фӏыцӏэмрэ и зэхуакур къедгъэлынущ, жи. Апхуэдэ политикэ хъункъым, ар уэ imagination жари инджылызыбзэкӏэ апхуэдэу дэгъуэщ, дэри дыщыцӏыкӏум дыщӏт апхуэдэ ар, ауэ реалыр апхуэдэкъым, гъащӏэр апхуэдэкъым. Гъащӏэр ныджы уи тӏэкӏур ухъумэжу уӏэтыжыфмэ, ар угъэпсыжыфмэ, абы и щхьэ унафэ хуищӏыфын хьэлым къэбгъэкӏуэфмэщ. Мыр нэхъ кӏыхьщи, дэ диаспорэм къэдгъэзэжмэ, ди хасэхэм политикэ ящӏыфынущ, ящӏын хуейщ, политикэм и курыкупсым ухэмытмэ, тыншу ухэшэсыхьыну аращ, ухэшыпсыхьыну ара, укӏуэдыжыну аращ. Политикэм и гъуэгукӏэщ уэ уи бзэр, уи хабзэр, дэтхэнэ зыр, уэ узиӏысыр сытми къэпхьыжынур. Политикэм и мыгъуэгукӏэ зауэ-банэкӏи къэпхьыжынкӏи хъунщ, ауэ абы и зэманыр блэкӏащ иджы. Араси, политикэкӏэ дызэрымыкъарур ди жагъуэ зэрыхъунси си фӏэщщ, арат жысӏэнур. Упсэу. Мо зы гупсысэ щыӏэщ цӏыхум политикэ жыпӏэмэ, а къэралым дыныкъуэкъуэнуращ, ди сэ сщӏэрэ, ӏэщэр къэтӏэтынуращ. Араӏым политикэр, ара нэхъ щабэу щытын хуейщ, нэхъ уи щхьэр хэлъу зыгуэрэ къэпхьыну хуейщ. Ара политикэр, ауэ уныкъуэкъумэ ар политикэкъым нтӏэ абы щыгъуэ. Дэ дызэуэну дыхуей, мис мыбы ныджы посольствэ жаӏэ сефиру щылажьэ щӏалэр сэ сыщытетым мыбдей консолу тетти, абы жесӏащ дэ дызэуэну дыкъакӏуэм, абы щыгъуэ Сочи Олимпиадэ щыӏэти драгъэблагъэт пщӏэрэ, дагъэудэӏун щхьэкӏи. Узауэкӏэ зыгуэрэ къызэрытӏэщӏэмыхьэнур сэ сощӏэ, ди адэшхуэхэмкӏэ, абы ди тхыдэмкӏэ дощӏэри, дызауэкӏэ дызэуэну дынэкӏуэну араӏым, дызауэкӏэ зыгуэрэкӏэ зыгуэрэ тщӏэфыну араӏым. Политикэри араӏым. Узэуэни къыщихуэн щыӏэщ, ауэ Тхьэм ди щхьэм къримыгъакӏуэ ар. Араси, зауэр ныджы пасэрейм хуэдэу уи джатэр къыхэпкӏэ апхуэдэу ар лъэщымэ, уэ улъэщым, дэтхэнэ лъэщми текӏуэу араӏым. Абы джэгу ӏэджэ хэлъси, политикэр зэрыдмыщӏэм хуэдэу апхуэдэ зауэри тщӏэкъым. Дыщӏэу щытми, дэ ди къарур хэтынукъым абы, пэлъэщынукъым. Араси, Тыркуми, Урысейми, дэнэ ущымыӏэми, политикэ ущыхэтым удэуэну, узэуэну араӏым, удэуэнкӏи хъунщ, ауэ узэуэну, упыщӏэтыну, къэралым упыщӏэтыну араӏым. Мис сэ Урысейм сыдэлэжьэнщ, Америкэми сыдэлэжьэнщ, Англиеми Тыркуми сыдэлэжьэнщ, ауэ сэ сызримыхьэнуэ, сэ си щхьэм, сэ си лъэпкъым зэран иримытынуэ. Ауэ щыӏэщ, сэ сыдолажьэ жиӏэ щхьэкӏэ абы я пщылӏуэ, абы хуэлажьэуэ. Сэ араӏым жыхуэсӏэр. Абы и файдэ хэлъу, сэ си файдэ хэлъуэ проект ӏэджэ ебгъэкӏуэкӏынщ. Абы щхьэ уезэуэн хуейкъым. Уемызауэурэ дауэ къэпхьыну, абы гъуэгу ӏэджэ иӏэщ. Политикэр мис аращ. Уемызауэурэ политикэкӏэ къэпхьынур аращ. Упсэу, упсэу, Амит. Лидэ, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ, мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт, жылагъуэ цӏыхубэ организацэ, нтӏанэ цӏыху хуитыныгъэ лажьэ организацэхэм я гъусэу иджы Адыгэ Хасэхэм, хэкуми, диаспорэми, псоми дауэ зэдэлэжьэфыну хуейр дэ ди лъэпкъым и щхьэкӏэ, и хьэтыркӏэ? Дауэ уеплърэ? Псэу, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, дызэдэлэжьэн хуейщ псори, ауэ сэ зэрыжысӏам хуэдэу иджыпсту хэкум ис адыгэхэр ӏейуэ къузащ. Къузауэ щытщ, дагъэпсалъэӏым, ягъэпсалъэӏым. Мис мы щыгъуэ махуэ къыдэкӏа щӏалэгъуалэхэр яубыдащ. укъыдэкӏ хъунукъым, ауэдэ кӏуэ пэтми нэхъ ӏейуэ якъуз. Иджы хэхэсым нэхъ хуитыныгъэ нэхъыбэ фиӏэщ, диӏэщ. Мис ахэр зыхэфщӏэу, ну, фезауэ жысӏэм, ауэ мис а ну, ддэнукъым жыфӏэ, мис ауэдэхэр ддэнукъым. Дэ дызылъэпкъщ псори, хэт фэри дэрикӏи, дэ псори дызылъэпкъщ. Ди лъэпкъэгъум мис ауэдэу лей ирахыу, фи макъыр нэхъ къэфӏэт хэхэсхэм, фэ хуитыныгъэ фиӏэщ, жыфӏэ, мис а ди хэкурысхэм жамыӏыфыр дэ жытӏэу ауэдэу щытын хуейщ, дэ къэдгъэӏуу. Международнэ international политикэми сытми, адрей организацие мис а жыхуэпӏахэм зыпытщӏэу, абыхэм дыдэлажьэу. Амырамэ, ди лъэпкъыр кӏуэдыжынущ, ди бзэр кӏуэдыжынущ, ди хабзэр кӏуэдыжынущ, дыхэпсыхьыжынущ мис Тыркуми, адрей къэралхэми. Дэ ди макъыр къэтӏэтын хуейщ, нэхъ ин тщӏын хуейщ. Сэ зэрыжысӏамкӏи иджыри жызоӏэ, хэкум исхэм я макъыр яубыдащ. Дэ дыпсэлъэн хуейщ, ахэм я и пӏэкӏэ дэ дыпсэлъэн хуейщ, дэ ди жьэр зэщӏэтхын хуейщ, дэ адрей организацэхэми псоми дыдэпсэлъэн хуейщ, депсэлъэн хуейщ, итӏанэ щӏэныгъэ теухуауэ дытхэн хуейщ, сэ сщӏэрэ, мис видеохэр тетхын хуейщ, мис мыуэдэ программэхэр къыдэдгъэкӏын хуейщ, ди макъыр нэхъ дгъэӏун хуейуэ къысщохъу иджыпсту, дэ ди проблемэхэм дытепсэлъыхьын хуейщ. Дэ къэрал хуитхэм дыщопсэу, нэхъ тыншу дыщопсэу. Мис мы Джихьэт зэрыжиӏам хуэдэу Тыркум организацие, хасэ куэд щыӏэщ. Мис ахэм нэхъ проблемэхэр зыхащӏыкӏыу, абыхэм тепсэлъыхьу, нэхъ я макъыр къаӏэту сыхуейт ауэдэу щытыну. Мис Дунейпсо Адыгэ Хасэри япэм зэрыщытам хуэдэу щытыжкъым. Абы ущӏепхауэ ущытын хуейкъым. Дэ ди организацэхэр духуэми зи ягъэ кӏынкъым. Иджыпсту зэманым зихъуэжащ, зэманым къекӏуу ди макъыр нэхъ къэтӏэтын хуейщ, ди проблемэхэм дытевгъэпсэлъыхь. Организацие щӏэ ухуэн хуеймэ, дывгъэухуэ, мис ахэм девгъэлэжь. Дызэгъусэу. Упсэу, упсэу, Лидэ. Адэкӏэ адыгэ хэхэсри хасэхэри жысӏэнт организацэхэм я гъусэуи. Организацэ жыпӏэмэ, адыгэ организацэращ. Жылагъуэ лэжьакӏуэхэр, нтӏанэ хьукумэт я гъусэу дыздэлэжьэну папщӏэ. Дэ ди ӏуэхущӏапӏэхэм нэхъ щӏыхь ящӏыну папщӏэ, я хуит ящӏыну папщӏэ. Мыпхуэдэ ӏуэхущӏапӏэхэм ягъэлъэпӏэну папщӏэ сыт хуэдэ роль ягъэзэщӏэну хуейр? Мо нэхъ къагурыӏуэну папщӏэ, нэхъ дыздэлэжьэну папщӏэ, но доплъри хьукумэтыр ямыдэмэ, ягъэубыд мы ӏуэхугъэр. Ауэ зыгуэр зэхуаку хэлъхьэну хуейщ зэхуакум. Ара? Умит, уэ уи дей къыдукуэнт, уэ къыжыпӏэтэмэ. Дауэ уеплърэ абым? Сыт хэкум, хэкурысэм сыт ящӏыну хуейр абым теухуауэ? Мо хьукумэтыр нэхъ нэхъ къагурыӏуэну папщӏэ, мы ӏуэхугъуэм дэ ди лъэпкъым и мыхьэнэр къагурыӏуэну. Сыт ящӏын? Хэкум щхьэкӏэщ, а? Нтӏэ, хэкум щхьэкӏэ. Уэрей хэкум щхьэкӏэ сэ мыбдеж зыгуэрэ жысӏэмэ, емыкӏу хъунщ, абдей губзыгъэ ӏэджэ диӏэщи, ахэми гупсысэ яӏэу къыщӏэкӏынщ, мыбы елъытауэ нэхъ щапхъэ яӏэщ абы, ауэ сэри зыгуэрэкӏэ зыгуэрэ жысӏэн ӏэмалыншэ хъумэ, иджы ар зы системэм епхауэ, абы и лъабжьэм щӏэт зы републикси, зы къэралыгъуэ цӏыкӏуси, абы ӏэмал иӏэм удэмылэжьэнуэ. Ауэ ущыдэлажьэм дей, мис Конституцэ Урысейм дэгъуэу етх, япэрау зы лъэпкъыр тепщэ. Ядэкъым ар тепщэ хъуну. Дэтхэнэ зы лъэпкъри зэхуэдэщ, жаӏэ. Дэтхэнэ зы лъэпкъри зэхуэдэщ жыпӏа нэужь, уэ уи урысыбзэри, уэ уи балкъэрыбзэри, уэ адыгэбзэри, уэ уи дэтхэнэ зы бзэ ирехъу, ар официальнэу уи бзэ хъун хуейуэ аращ. Абы къиубыду уи хабзэ, уи бзыпхъэ, уи культур, уи тхыдэ дэтхэнэ зыри а урысым хуэдэм нэхъ мащӏэ хъун хуейкъым. Дэтхэнэ зыр нэхъыбэ хъун хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, позитив зыхэдзыныгъэ жыдори, ахэр зыгуэрэкӏэ яужь къинауэ щытмэ, ари уэ уи левелым къэпшэн щхьэкӏэ нэхъыбэ тебгъэкӏуэдэнкӏи хъунщ. Араси, ар гъэзэщӏэн хуейуэ аращ. Нытӏанэ, мыпхуэдэ хъумэ, а лъэпкъым лъэпкъыр къэбэрыбынурэ дэ къытпыщӏэтынущ. Щыжаӏэн щыӏэкъым. Мис Америкэр щӏэиныр дэтхэнэ зыри хуит ищӏт, тхыцӏэ плъыжьхэрат зэран зрихри, ахэри игъэфӏэжащ хуабжьу. Мы United Nation-м къыщӏигъэкӏа зы декларацием тегъэувэщ аби абы елэжьхэри, ари зыгуэрурэ арэзы ящӏыну яӏащ. Ауэ Америкэр зыгъэувар хамэ къэралхэм къикӏа нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ нэгъуэщӏу цӏыхубэхэм зыдэӏэпыкъуурэ зыгуэрурэ къаруушхуэ зыхалъхьэурэ апхуэдэу инышхуэ ящӏауэ аращ. Дэ Къэбэрдейр, Адыгейр, Къэрэшей-Шэрджэсыр къарумэ, я культурэр, я хабзэр, я бзыпхъэр, я бзэр зы къэмынэр ящӏэж хъумэ, дэ Урысейм сыт зэрану еттынур? Дыздэлажьэмэ, зыгуэрэкӏэ ар я закъуэу лажьэ нэхърэ, зыгуэрэ тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэрым къыхилъхьэмэ нэхъыбэ хъунӏэ. ӏитӏ зэрымыщӏэ, зэрымыщӏымэ, зэрымытхьэщӏмэ зэрыщӏэкъым, жаӏэ. Зыгуэрэурэ узыхэмыпщхьэмэ, зыгуэрэурэ уздэмылажьэмэ, зыгуэрэурэ узэрымыщӏэмрэ узэрымыщӏэмэ, дауэ зэрыбӏэтынур? Зым зыр ириудмэ, ар хуит хъууэ араӏым, хэт нэхъ тепщэ хъуми, абыи зыгуэрэурэ шынагъуэ къещтэ и гъащӏэм теухуауэ. Сыт щхьэкӏэ мыр сэ езудыха щхьэкӏэ, жери зэ мэгупсысэ. Араси, ар ари хуит хъун щхьэкӏэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри хуит хуит хъун щхьэкӏэ зы къэмынэр зэхуэдэ хъун хуейщ. Мыр тынш дыдэу жыпӏэ щхьэкӏэ организацие гъэпса хуейщ, гупсысэ къабзэ хуейщ. Мыбы щхьа цӏыхубэм лъы куэд ирагъажэурэ ӏэджэ тхылъ ятхащ, ӏэджэ декларацие къыщӏагъэкӏащ United Nation-ми Аурупэми. Мыбы изыныкъуэм Урысей Федерацием езым ӏэ щӏидзащ. И зытӏущ щыӏэщ щӏимыдзауи, ари гурыӏуэгъуэщ, ари Тхьэм жиӏэм щӏадзэнщ. Ауэ мыхэр гъэзэщӏын хуейщ. Мыхэр Конституцэм уеплъмэ, Конституцэм япэ къакӏуэу аращ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэтхэнэ зы Конституцэми итщ ар артиклыр. Хамэ къэралым, ауэ United Nation-м ящӏа декларация, International декларацием ӏэ щӏэбдзамэ, ар Дэ ди судхэм, мэхькэмэхэм, судхэм, зыгуэрхэм къищта унафэм нэхърэ нэхъабэ къокӏуэ. Дэ ди дестурым, жывоӏэ, конституцэм жаӏэ, абы япэ ар къокӏуэ жари. Апхуэдэуи ӏэджэ диӏэщ дэ, ди хьэкъ дыхъумэжыфыну. Ауэ ар зыгъэзэщӏэн щхьэкӏэ Урысейм езыр-езыру зигъэщӏэщӏэну, мис дэ жетӏауэ щытат абы щыгъуэ Гъуэнсолым. Федерациер щагуэшым и щхьэмкӏэ ягуэшащ, и лъабжьэмкӏэ цӏыхухэр хуэарэзыуэ къэкӏуакъым. Аращ а и щхьэм щагуэшым и щхьэм къыптрехыжри. Абы щхьа дэ ди хэкурысхэми мы демокрасием елъытауэ, цӏыхум и хьэкъым, цӏыхубэм и хьэкъым елъытауэ куэд зрагъэщӏэн, куэд лэжьэн, куэд телэжьыхьын хуейщ, я закъуэуи зыри хъункъым. Я закъуэ игъащӏэкӏэ зыри хъункъым икӏи Тыркум щыӏэм щхьэкӏи жызоӏэ, икӏи хэкум щхьэкӏи жызоӏэ. Абы дэр хуэдэ лъэпкъ ӏэджэ щыӏэхэщ, зыгуэрэурэ зыхыхьэн, зыгуэхьэн, ахэм зыдэлэжьэн, ахэм зыгуэрэу зэгъусэуэ заӏэтын хуейуэ аращ. Урысри хэтуэ, урыс дыдэри хэтуэ, урысыр хэмытуэ, урысым лъэпкъкӏэ упыщӏэтмэ, ари хъунукъым. Урысхэми уэ къыбдэщӏын яхэтщ, мис Шэшэн зауэм щыгъуэ сэ сыщыӏащ. Шэшэн зауэр тӏэкӏу хэкӏуэта нэужь ар нэхъыбэр къыщӏагъэпсэжар. Япэ урысхэм езыхэр уэрамым дыхьэт, мы зауэм дыхуейм, адыгэхэр щӏэукӏыр сыт, шэшэныр щӏэукӏыр щӏыт, сыт жаӏэурэ, Лидэ нэхъ ищӏэжынщ, ӏэджэрэ уэрамым къытехьахэщ. Араси, лъэпкъхэр, лъэпкъхэм зыгурыӏуэурэ езыхэр дауэ зэхуэдэуэ къэтэджын, зэхуэдэуэ хьэкъ яӏын, я хьэкъыр дауэ яхъумэжын, ар зэгурыӏуэурэ ямыгъэпсмэ, и закъуэпцӏий зыгуэрым зыри ищӏэфынукъым. Упсэу. Джихьэд, уэ декӏэ дыкӏуэнт мы упщӏэр адыгэ жылагъуэ хасэхэ, жылагъуэ организацэ жыпӏэмэ, хьукумэтым я зэхуакум къыдэувэ хъуну папщӏэ, сыт ящӏэну хуейр? Мыпхуэдэ ӏуэхущӏапӏэхэр ягъэлъэпӏэну папщӏэ, я хуитыныгъэ ящӏыну щхьэкӏэ, сыт роль ягъэзэщӏэну хуейр? Тхьэм уигъэпсэу, Нарт. Иджыпсту къекӏуэкӏыр фӏы дыдэу къагурыӏуэн хуейщ. Фӏы дыдэу къагурыӏуэн хуейщ ди хасэхэм. Мыр щӏащӏэр нетӏи къэтпсэлъащ, мис Умити жиӏащ, Лидии фӏы дыдэуэ жиӏащ. Хэкурысым иджыпсту зыри яхузэфӏэкӏынукъым, дакъузащ. Абдежым сыт хуейми яхузэфӏокӏ икӏи яхуэщӏэнущ. Нобэ дэ хасэ жытӏэу дызыщыгугъхэр, мыри дэ цӏыхубэм тщӏэн хуейщ, Урысейм хуэлажьэура ди хасащхьэуэ, нэхъыщхьэ дыдэуэ Дунейпсо Адыгэ Хасэ жыхуаӏэр, абы епхыжахэри зыр зым зрапхыжауэ дахэ цӏыкӏуу абы хуэлажьэура. Япэ дыдэ къекӏуэкӏыр ящӏэн хуейщ ди хасэхэм, ди цӏыхубэм. Къекӏуэкӏыр умыщӏэуэ и ӏэмалыр пхуэгъуэтынукъым. Политиккӏэ, политикыр зауэӏым, банэӏым, губзыгъагъэщ. Политиккӏэ къэралым убгъэдыхьэн хуей, уи проблемэр бгъэдэплъхьэфын хуейщ. Урысейм езым политик къыдещӏылӏэ. Зэи пышэгъу димыщӏу, дэ езым къытхэкӏа ди цӏыхухэм я ӏэмалыр зыӏэригъэхьауэ дахэ цӏыкӏууэ и блэгущӏэ щӏигъэувауэ зыхуейр къыдищӏэура. Мы лъэпкъым зыгуэрэкӏэ зыкъызыщӏакъуэжмэ, мы лъэпкъыр зыгуэрэкӏэ зы хъужмэ. Абы, дауи, уэри укъецӏыху, сэри сыкъецӏыху мы Урысей къэралым. Дыкъызэрицӏыхури дыкъыщӏицӏыхум и щхьэусыгъуэри мис дэ хасэ жытӏэу, дэ лӏыкӏуэуэ мис а ди хасащхьэхэм дгъэкӏуа цӏыхухэм фӏы дыдэуэ бгъэдалъхьэ, къэмыхъуар къэхъуа хуэдэу Урысейм кърагъэлъагъу. Дэ къэралым дыбгъэдыхьэфтэмэ, яхуэдэ ӏуэху ди хасэхэм, ди хасащхьэхэм, ди зэгуэтыныгъэ димыӏэм, Диӏэ хуэдэу къэдгъэлъагъуэу мохуэдиз хасэ щитӏкӏэ, щищкӏэ ахэм я зэгуэтыныгъэмрэ мо хасащхьэ моткӏэ Дунейпсо Адыгэ Хасэ жаӏауэ диӏэ хуэдэу тщӏэуэ а димыӏэ зыи щымыӏэ зыри зымыгъэзащӏэ ди хасэхэм зы хасэ закъуэ къахэкӏрэ, лӏитӏ къахэкӏрэ Урысейм къэралым бгъэдыхьэфу щытамэ, зыри къэхъунутэкъым нобэ. Абдей уэрамым ущызекӏуэми зыри къэхъунукъым цӏыхум езым. Мыр дунейпсо цӏыхум и хуитыныгъэ ӏуэхущ мыр. Дэтхэнэ къэралми и законым хэтщ, цӏыхум и хуитыныгъэм хэтщ, лъэпкъым и хуитыныгъэм хэтщ, мыбдеж зыри щыӏэкъым. Ауэ куэд къэхъун хуэдэу, дэ мис хамэ къэрал щыӏэ лъэпкъым хуэлажьэр, си бзэ, си хэку жызыӏэ, си хэку сыпыщӏауэ щытыр занщӏэу е агенту егъув, е лъэпкъ заушу егъув. Хэкум исыр екъуз, егъэтӏыс сытри хузэфӏэкӏынущ абдежым. Хэкурысыр нетӏэ жысӏа сэ схуэгъэемыкӏум, Умити дэсӏыгъкъым ар псори хэкурысым и пщэ дэплъхьэу. Хэкурысым исым абдежым хэкум исым сытри яхузэфӏокӏ, хасэу хъуар зыӏэрагъэхьащ абдей, зы хасэ закъуэ диӏэм нобэ лъэпкъым и цӏэкӏэ псэлъэну. Урысым мис мыр щӏигъэувар, Дунейпсо Адыгэ Хасэр щӏигъэувам и щхьэусыгъуэри аращ, къэралым къызыбгъэдомыгъэхьэ, дуней псом адыгэ лъэпкъыр зэрыпсэур къомыгъэлъагъу, ар зэгуэту ямылъагъун, я щӏэблэм хамылъхьэжын папщӏэкӏэ, мис мыр уи пщэ дызолъхьэ жери и пщэ къыдилъхьащи, дэри абы я бэрэбаным доуэри дыщыс ди хасэхэри. Тщӏэн хуейр зыщ, нобэ къекӏуэкӏыр дыгъуасэ илъэсищэрэ хыщӏрэ ипэ геноцидыр къыщежьам дей щыщӏэдзауэ нобэи мэкӏуатэри, мис ар къыдгурыӏуэмэ аращ. Мо илъэс тӏощӏ-щэщӏ ипэ дызэӏэбэкӏыжу щытмэ, университетым илъэс къэсхункӏэ щэныкъуэ, щэм нэсыхункӏэ студент дгъакӏуэу щытащ. Лӏот и щхьэусыгъуэр, хэкумрэ диаспорэмрэ дызэпыщӏауэ щытыныр, нобэ зы ныбжь зыгъуэта, е и бизнести, е и къэрал ӏэнатӏэти, е и сабий бынти, диаспорэм дыщыпсэу цӏыхум дэ зытӏэту псори зэтеткъутэу дыкӏуэжыфыну ахуэдэ ӏэмал диӏым, ауэ нэгъуэщӏ мыхъумэ, ди сабийхэр абы щедгъаджэу, абы и культурэм щедгъэсэжу, мис абдей къыщашэу, щыбагъуэуэ, ди лъэпкъри дгъэбагъуэу, мис ахуэдэу депхауэ дыхъунрати, студент илъэситху хъуауэ зы студент тхуэгъэкӏуэжаӏым. Илъэс тӏощӏ-щэщӏ ипэ лъандэрэ иджы студентхэм зы цӏыху закъуэ хэкум къранэжаӏым. Нобэ илъэс щэщӏ ипэ паспорт, урыс гражданин жаӏэ, урыс цӏыху, урыс къэралым и цӏыху паспорт зратахэр нобэ кърахуж зэрыщыту. ВНЖ-р дэнэ къэна? Цӏыху ирагъэхьэжкъым. Тӏэ ди хасэхэм сыт ящӏэр? Хьэдэр ягъей къысхуэвгъэгъу. Хьэр яудэгу къысхуэвгъэгъу. Лъэпкъым яхуэгъэзауэ жызоӏэ мыхэр. Нобэ сыт хуэдэ ӏуэхугъэ лъэпкъым теухуауэ Урысейм и пащхьэ иралъхьар? Нобэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр Урысейм и Конституцэм и гупым хэтщ. Ди адыгэбзэр ухуейм бджын хъу, ухуеймэ умыджын хъууэ зыгъэувар адыгэбзэр къэралыбзэщ республикищми. Урысей къэралым и унафэ Конституцэ къыдигъэкӏыну дыдоӏыгъ, МЧА-м къепха хасэу хъуам дуней псом, Еуропэми, Америкэми, Израилми, Тыркуми зэрыщытым къыдаӏыгъ жери утыку къихьэщ абыми фӏыщӏэ яхуищӏащ. Мыра дэ дызыщыгугъыр. Нобэ дэ гу лъыттэн хуейщ лъэпкъым, цӏыхум. Мы ди хасэхэри хасэ зэрымыхъунур, политики яхузэфӏэмыкӏынур зэрыщыту долъагъу ди нэкӏэ. Сыт дымыщӏэми, дыгъуасэ къыдбгъэдыхьэу нобэ зэрыщыту, сыт иӏысри, мис программи богъэкӏуэкӏ, Тхьэм уигъэпсэууэ пхузэфӏэкӏ бощӏэ лъэпкъым и цӏэкӏэ. Хэт сыт хузэфӏэкӏми ищӏэн хуейщ, ауэ дыгъуасэ ди хасэхэм къытхэту, дэ къэтпсэлъыр мис псори гъэбэтауэ бгъэдалъхьэу мис ауэдэу дэ зауэ дыхуей. Гъунапкъэм Урысейм сыщихьэм сэ сагъэтӏысри сыхьэтийкӏэ саӏыгъащ абдей упщӏэ къызат, Ей, лъэпкъыр зэвущтынущ, ӏэщэ-фащэ ӏуэху зывохуэ модрейм, мыхэр фэ фи фӏэщ хъурэ жыдорэ. Упщӏэ идотри мэдыхьэшх. Дэ ди фӏэщи хъуӏэм, жи. Ауэ ди пщэ къыдалъхьащи дгъэзэщӏэн хуейщ. Тхьэусыхэ тхылъ бгъэдалъхьэ дэ езым къытхэкӏа хьэбыршыбырхэм. Тхьэусыхэ тхылъ зэрыщыту ягъэбатэ, мыхэр мыхуэдэу мыхъумэ, мыхуэдэу хъуну. Абы езыхэм я ӏуэху зэфӏагъэкӏыу, политиккӏэ, экономиккӏэ, дамэтеткӏэ езыхэр зыхуей увыпӏэ яӏыгъынуэ зы гуп цӏыкӏум дакъыӏэщӏэнауэ докӏуатэри, мыр лъэпкъым ди цӏыхубэм ябгъэдэтлъхьэу хэку къызыхэкӏар зыщӏэж, си хэку жызыӏэ, си культурэ жызыӏэ. Дызыпыщӏауэ дыщытмэ, дызыдэлэжьэфмэ, мис мыхуэдэу адыгэбзэ къабзэкӏэ зыр зым ди ӏуэху техуэрэ ди ӏуэху зыфӏэдгъэкӏыфмэ, зыфӏэдывмыгъэкӏыфу щытми, ар гууз тхуэхъумэ, напэ къабзэкӏэ, бзэ дахэкӏэ дызыхыхьэфмэ, дызыпыщӏауэ дыщытмэ, нэгъуэщӏ зи дыхуейкъым зауэи бани, ауэ дыщагъэтынукъым, зыгуэркӏэ мы лъэпкъым зэ зыкъызыщӏикъуэжмэ. Мыхуэдиз мелуан, мелуанипщӏым нос нобэ дуней псом адыгэу тетыр, процент бгъущӏыр иджыри зэ жызоӏэри диаспорэращи, мыр зи пэ кърихури, мы къарур езыгъэгъуэтри, къэралым бгъэдэмыхьэри, бгъэдэзымыгъэхьэри дэра. Ар дэра зи лажьэр. Хэкурысым сэ зыкӏэ згъэемыкӏум зыхуей дыдэр ещӏэ, макӏуэри, зы мастэ хыфӏедзэри йожьэж, е еукӏыпэри мис мыхэр террорист жери мэтӏысыж, зыхуейм хуэдэу къегъэлъагъуэ абдей, ар зыхуейр абдей щахузэфӏокӏыр. Ауэ дэ дакъуэту щытмэ, дэ ядэтӏыгъыфу щытмэ, дэ дыкъарууфӏэу щытмэ, дызэрыкъуэтыр къагъэлъагъуэу щытмэ, нобэ къекӏуэкӏар мис абдежым а ныбжьыщӏэхэри яхуэубыдынукъым, икӏи яхущӏэгъэсынукъым, икӏи яхузэфӏэкӏынукъым. Ауэ дэ зыдущэхуху, дэ зыдущэхуху, дэ зыдущэхуху, ди хасэхэм си щхьэуз я, е дуней псом цӏыхум и хуитыныгъэ жери зы закон иӏэщ. Дуней псор епхау, Урысейми ӏэ щӏидзащ, Тыркуми ӏэ щӏидзащ. Хэт мыбы ебэкъуар жиӏэуэ, мы щӏалэхэр зыми ебэкъуаӏыми, цӏыхум и хуитыныгъэ езым я гуауэ зыдагуэшынуэ, мис я фащэ, я хабзэ къагъэлъэгъуэнуэ, я блэкӏам ятелъа гьэзабыр, я пщэ дэкӏар, я цӏыхубэр зэрыщыту ипхъауэ хьэпшырым хуэдэуэ диаспорэм зритыр къагъэлъэгъуэну, езым зыкъагъэлъэгъуэну утыку къихьэуэ Хъуэн зэрахьаӏым, бзаджагъэ зэрахьаӏым, зы джэду ягъэщтаӏым, цӏыху хуэдэуэ къыдэкӏыу абдежым ирикӏуэныр мыр дунейпсо зыми закоными ебакъуэӏым, цӏыхугъэми ебакъуэӏым. Цӏыху хуэдэу, лӏы хуэдэуэ я щӏэблэм я блэкӏар кърагъэщӏэжынуэ зыкъагъэлъагъуэуращ, жиӏэу жиӏэфыну зы цӏыху закъуэ яхэткъым, зы хасэ тхьэмадэ диӏым, ей. Ди кӏуэцӏыкӏи лъыпсыр йожэх, дызгуоуд. Хьэр мэкъум телъси, езыми ишхкъым, зышхынуми иригъэшхкъым жыхуаӏэм ещхьу тфӏаубыдаси, зэ солъаӏуэ, хасэ-хасэу солъаӏуэ, пэгухэм сыкъыщопсалъэ, дэнэ сыт мыхъуами, зэ зыкъэдывгъэщӏэж. Дыкъызыхэкӏар тщӏэжу щытмэ, сыныволъэӏу. Ди лъэпкъыр тщӏэжу щытмэ, зыри къэхъуакъым мыбдежым мыхуэдиз хьэбыршыбырра къизгъэкӏыр мыр. Дэ къытхэт езы цӏыхухэращ къизгъэкӏыр мыр. Мыбы зыкъызыщӏакъуэжынущ, мыбы я щӏэблэр къагъэуш, мыбы я щӏэблэм бгъэдалъхьэ, жари, политик къэхъуну нобэ щыщӏэдзау, ар къэрал гупсысэкӏэ мэгупсысэри, илъэс щэныкъуэ, илъэсищэ нэужьым мы адыгэ лъэпкъыр зэрыхъунур къелъагъу. Абы щошынэ, абы щагъэшынэурэ мэкӏуатэри, мис апхуэдэу дыкъелъагъури, дэ абы зы лъэбакъуэ, лъэбакъуитӏ ипэ дищын хуейщ, ауэ лъэбакъуэ щитхукӏэ яужь дыкъинауэ докӏуэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис иджыри жызоӏэри зы хасэ закъуэм и тхьэмадэ, а дэ лӏыкӏуэу дгъэкӏуахэм, а ди хасэхэм и тхьэмадэу, республикэхэм и тхьэмадэу, зы адыгэлӏ мо къыдэкӏыуэ мыбы хабзэм ебэкъуа зыри щыӏэкъым, мыр хъуну зыгуэрэкъым жиӏэуэ жиӏэфыну зы лӏы закъуэ къахэкӏаӏым икӏи къахэкӏынукъым. Мыпхуэдэу дыкӏуэу щытмэ. Ауэ диӏэщ Упсэу, Алыхьым Джихьэт. жиӏэмэ, абы нобэ елэжьын цӏыхуи диӏэщ, дыкъэушынущ. Ауэ зы цӏыху, цӏыхуитӏ, цӏыхуищым и пщэ дэдывмыгъалъхьэ мыр. Зэрылъэпкъыу Упсэу, Джихьэт. дыщӏэвгъэкъу. Зы дымыхъумэ, зыри дыкъикӏынукъым. Ара. Упсэу, упсэу, Джихьэт, упсэу, Тхьэ сыхуэхъу. Лидэ, мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэс, иужьрей упщӏэр. Хьэпсым ирагъэтӏысхьахэр махуипщӏ иратащ. Ар нэблагъэм, и кӏэм нэблагъэм щыгъуэ зыӏэщӏэлъахэм сыт хуэдэ ӏэмал яӏэнур? Сыт къикӏыну абым? Сэ зэрысщӏэмкӏэ, ягъэтӏысахэр махуищ дей къыщыщӏэдзауэ махуипщӏым нос. Дыгъуасэ цӏыхубзыр кърагъэкӏыжащ. Зы цӏыхубз ари ягъэтӏыса ди жагъуэ зэрыхъунщи. Пщэдей Бишер Ерокъуэ рагъэкӏыжынущ. Итӏанэ адрейхьэри зэманыр нэсмэ, махуипщӏра хъунщ абы иратари, ахьэри къригъэкӏыжынущ. Сэ ауэдэу къызжаӏащ. Мыр дауикӏ ӏейуэ хьэдэгъуэдахэщ мы ди ящӏахэр, мы къулыкъу зыӏыгъхьэр ящӏахэм. Мыуэду ди щӏалэгъуалэр ягъэтӏысыну, уэрамым хуиту щыгъуэ махуэм ирикӏуу ар дэн хуейӏым. Икӏи ди макъыр абы щхьэкӏэ къэтӏэтын хуейщ. Сэ зэрыжысӏам иджыри къытезгъэзэжынщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис мы нэтынми къэпсэлъэн зыри къэкӏуэфаӏым хэкум къикӏыу, мо хуиту къэпсалъэу, ӏуэхухэр зэрыщытым теухуауэ къэпсалъэу. Арикӏи мис мы якъузэныгъэм къыхокӏ. Хуитыныгъэ ираткъым якъуз. Цӏыхур мис фащэ щыгъыу уэрамым дэтмэ, тутнакъым ирагъэтӏысхьэ. Ауэдэу щытын хуейкъым. Мис мыращ иджыпсту дызыхуэкӏуар. Тхьэм жиӏэм щӏалэхэри къыщӏагъэкӏыжынщ. Икӏи щапхъэ дахэ хъуащ. Дэ псори гу лъыттащ абы, хэхэси, хэкурысхэри. Мис иджы илъэс къэс Тхьэм жиӏэм икӏи зыкъэтщӏэжынщ, ди блэкӏари къэтщӏэжынщ, ди къэкӏуэнуми дегупсысу, мис ауэдэу Тхьэм псори дунейм дытригъэт. Хэхэсым нэхъ моуэ фи макъыр нэхъ къэфӏэт, хэкурысхэм фыдэӏэпыкъуну иджыпсту мис ауэдэу дихуащ зэман. Нэхъыбэ дыхъумэ, нэхъ лъэщ, дынэхъ лъэщ. Итӏанэ адрей Кавказым ис нэгъуэщӏ лъэпкъхэми дызэрывгъэӏыгъ. Мис щыгъуэ махуэм ингуш, итӏанэ адрей абазэ, абхъазхэр хэтащи, дызэрыӏыгъыфу дыщытын хуейщ. Ар Кавказыр, ар псоми дэ ди щӏыпӏэщ, ар дэ ди хэкущ. Мис хэхэсми, адыгэми, фэри ауэдэ къабзэу фи хэкущ ар. Мис абы девгъэгупсыс. Дызэрыфӏыгъыу, дызэрытӏыгъыу, ди макъыр нэхъ къэтӏэтауэ, нэхъ хуиту ди проблемэхэм тепсэлъыхьу, мис ауэдэу дыщывгъэт. Аращ схужыӏэнур. Упсэу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр ди нэтыным, ди нэтыныр и кӏэм нэдгъэсащ, Тхьэр арэзы къыфхухъу, иджыри зэ жыдӏэнщ гугъу. къыдгъэхьащ. ӏэмал зэрыкъэдэфтар мы нэтыныр едгъэкӏуэкӏыну папщӏэ. Куэду ди гуапэщ фи гупсысэ дахэр зэрыхэфлъхьар. Ныщхьэбэ ди гъусахэр иджыри зэ къэдгъэцӏыхужынщ. Доктор, профессор Жыгун, Жыгунхэ Лидэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Адэкӏэ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Тхьэмокъуэ Джихьад. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Иджыри адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Тыркум щыщ Думэнхэ Умит уэри тхьэразэ къыпхуэхъу. Аращ, тхьэразэ къыпхуэхъу, дыщогугъэ, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэмэ иджыри. Узыншэу щыт. Узыншэу нэху лъэпкъ къекӏ, дызыхуигъазэ. Узыншэ дыдэу. Хъыбар дахэхэм ирипсыбгъут япэкӏэ. Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэ. Узыншэу. Узыншэу щыт.